que tau koe tāki. Koe uia, koe e kai toi tolo i e wasi. Koe tāpia taimi, koe tau whanonga a tau tōngia. Tape ki hea whia o toa tau o Tonga. Tape kere o Hahameala. Tape ki he whahu. O mori pe tangatai. O ulo pe hoksi i. Tape o huia ko pe whai e whakaata. Ke u whai pe whakaari. Peke mau patongia pe. O tonga hamu ke imo ui. E te mau tala kona keleleia. E pa pe Haniteli. Ka e whakakato ai uraki o wau me la kanga o e pompongini. Ka peki e utau ka maa whanau kaya. E koe ni ngong, kai ma mela, e toi la famili. Elena, ai falei, yes. O kata pera ki whakata whatongia e renga. E ma, o oa ne tau mui e ta whatongia e whahu. E ne whiafu e ahoni. Tanga ka pei a te au whai tutua. Tupe ke whakakato hata whamiri ki e Pongomini. Hiri peni e kori ke tauhiwa, ai mai tauhiwa. Tau ai hiwa pe ua. Pe a osko ia pe a lawa te tau whorofora. Pe whai pe ki pou no mno au kitu. Pe a whai rewa e tauhiwa. Pe a whai rewa e tau lotu. E lawa pe tau lotu, te tau repa i pe o tari ki whai lota siasi, koina pukomata me nau tāna ki mai. Pe a lawa i whai lota siasi, whaata he whahu e whairoa ki. Ko watu e mwe kau whai whakau, o nau ata ko ia, ata reo de whamiri ke whai tau tēni ia. Mahalo ko ki mea pia ku whaam ke whakau watu. Kori ke kau hiwa ke whai mai tau hiwa. Kapa ulawa wak whai mai hiwa Haniteli, ki tau kamata aki ia.
whanau whiwhanau mai ke kōrani. Kuke nau whiwhanau mai nau tau ki he mamahi koe o pūpuni. Koe te urawa te sāme manako o Haniteli ke whai ake tau whamia o pūpuni ne. Sāme ua tolu. Sāme ua tolu. Koe te urawa tu. Hoku tauhia si hova, e kai te umasiu. Kone whakatokoto au i ngahi ngau e lau ma ui ui. Kone tataki au, i he vee vai o ku tawhetafe maari e. O kone whakamo ui, o ku lau maari e. Kone tataki au i ngahi halau e maa oni oni. Koe hui ko hono huawha. Iyo, neongo e ku e vee vai he te rea malu malu o e mate. E kai te umana wahe ki hakovi. E kuke ia te au. Ho wā kau mo ho toko toko, o kuna whakawhie maari e i au. O kuke teu teu ai ke inanga anga maaku, i au o hoku ngahi whiri, o kuke pani aki hoku ulu ai lolo, o ku whonu mahua hua ai kuipu. Koe moni e mui mui a te au e lelei mo e alo ofa, i a kotoa pe o e ku mo wi. Pe te unofo i e whare o siho wā o lau i kuonga. Koe sāme manako ia, a Haniteli. Kukore ke uwhanga pe ngai kwa tapu. Mai pe ha pou nou pe mak tau tolu. Famili. Koe popo aki o mai Haniteli. O kakato e ne whanonga ana. O tamai Haniteli ia, nofo pe e whare se oba. Ka kou whaambe ke u whaipeha ki talaloto nou au pito i e wholofola koeni. Koe sāme koeni, o pia e kakai ai e tōru. Uruat, ko te vita, ua, ko no ngahi whiri. Tōru, koe otua. Koe taimi koe, o kou nofai, nā kunofai he wikendi o whakalau loto, ke ngahi houa lotu, mo e tala loto a kaumata pule, mo loto e kau taula e ki, mo tala loto e witou, mo e whanau, pe aku whakamā apopo re Vaini e whakau kau. Koe taimpa nai lau ai pia whiri ai e Haniteli a sāme ua tolu, nei kai ke whiri noa e Haniteli. Nei kai ke whiri noa e Haniteli. Koe tau whakau kau koe ke tala loto koe, ku whai e te vita. Ki pui tua nou pe ko whambe ke tau ki whoki kei ka te vita. Ko te vita, nai awangi ai whainga maari o maari a te vita mo mai kare. Ko mai kare, ko ofe fine si ia o tui koe ko sau. Ko taimi koe, nai unu koe ke whai koe no turi o te vita. Pea ilo e mai kare, pea whare e mai kare a te vita. Kai ke hanga e mai kare o talanga te vita, hola he ku turi koe he ku tamai. Ka talanga pe mai kare ka te vita. Te vita, ka kuke ofa ho mo ui, ka ke whai ha mea he pori. Kai, e la masi ko a pong pe whakaponga. Te hola ia te vita hao. Ko tala loto koeni. Ko tala loto, ai tangata ku ilo pau hono loto, ko hai ko ai otua. Hange ko tala loto koeni ai whai he pōpiri kane. Ai koe ke o koe ke whai na whakawheta ai. Pea laka pe publika nepa ne manatu i hono tuunga, pea tuk pe me mama o whaia e ne tautapa ke o. Pea teitei koe ke osi e whainga maari o e mo ui, kai ilo loto pe he kai haa kau. Koe tama koe oku ilo to, koe tama ia te ne whai hono whakanonga, pe ne whai rewa e tautapa. Kake te tokanga e pōpirika ne ia pe koe hae sio mai. Kai te tokanga kai haa kau ia ki hono ane a whi. Kai tokanga pe kai haa kau ia o ku manu ia ki e whare o sio. Kai whai koe ki tala loto koe a te vita, kai pehe e te vita. Ko monu ia, he ku teu he o tua ke ina nganga maaku. Ka ku loki takai hoku whiri. Ko si mea ia nai whai e sā ke asi. Koe aho koe ku uho a kalaisi he mōui. Ko koe te whai hatokanga ia ki sio ai whiri. Taimlahi tau manawa si. He tala ki tau tolu ku tau whie maa oni oni.
e lau mai ho tau ane awhi, koe tangata e na e ha, mo e ha. Pa koe ahoni, ku pore, aha have ala, ia Haniteli, kai to e lau e Haniteli ia, koe ne lere mai me motu. Ri aki kotoa e te vita e Talanoa e whiri, kai to kanga taha pia te vita. Hange koe whai te koe nei whai e mere, e lalo vai o sisu. Whai ngā maari e beku mau e mere he awhia sisu i pēta ni whai. Koe lau maari e koe nei mau e te vita, kai te mau e te vita ha lau maari e sauni. Kai te mau e te vita ha lau maari e ke luki ki hono whiri. Ka tala loto pia te vita he ne mo ui, lea pia iai. Koe monu ia anga ia Haniteli, hala ki mat. Tau maa e whana. Kai toi tokanga Haniteli ki a mea veve mamando. Ilo pe Haniteli guai pe ai whiri uloki takai. Kai tokanga pe Haniteli ki he otua. Koe tolu. Koe kakai. I e pot wholofola koe ni. Tapu moia koe otua. Toki nofo a te vita, heki vespe ono. O whai ai hono hike otua. Hena amanakrelei a te vita. Kapauna e more amanakrelei me Haniteli. He kai hike e Haniteli otua. Hange ko taimboe nei whai e whehu i ke tamai o eiki. Hai siana na ni hanga o whakaata koe ki ke toi Aofia. Tala roto koe e tangata. Ike uilo e au. Te koe hai hingoa, koe hai pui tua. Mea pe ko uilo i koe kui au ka kou a. Pea lere fie Sameria ki hono kolo. Pene talange. Mo mai ke tau o. Ta wo ke ve vai kere o seko pe. E koe ai siana ai. O kai hauia. O tala mai hok tono nou. Ka ko hauia tala mai we kres. Mo monu he ka hau te wala inasi. Koe ako nak maari e ke te tau tolu. O whambe he lau maari e ko ia. Kau whata mo i whahu. Ui tou. Kau mai whanau paya. Senongong. Ang mga mela toi ngai family. Ko tala loto i a Haniteli. Ko lau maari e ton ke whae ke tau whakaike he ka wholau i a hon. Ko sio a Haniteli ke no foi a whawhia au ki hau. Toko whainga maari e ke tau kau, ke tau wako, ke tau lalaka. I hala ko ia. Uako naki mai bia whana mai e Haniteli ke te tau tolu. Tau tolu tau kei mau e mowi. Tau tolu tau kei mau e whainga maari e. Tau te ke o tua ke tāpuak. Ai wholofola. O lau maa ki tau tolu i he pongpongini. Kore ke kau hiwa. Pas me pēha tau hiwa. O whakakatoa ke tau roa. Maro. Lele
mafila. Mau tamai fai manawa o fai afio. Koe tui koe o ngahi tui, ta koe eiki koe o ngahi eiki. Waka koe o tua o kulau i tanit. Nei kai whakatupu ai a Fiona, kana ke whatu ai mama o kumauwi ai. Nā ke wholofola pe ke mama pe nai mama mai. Nā ke wholofola pe ke tupu hono ulu whanua pe nā nauwi ai. Whakakoloa koe kalauni o whakatupu, nai ala ake tau kupu e a Fiona. Pea whatu e tatau ho ngeia, pea hoki ai pea moe manawa moui. Pe neongo, nai huloto e whiri pea mo setani. Ka koe mau whakawheta i, koe uho e moui ai a Fiona ko ofa. Pe neongo nai tusi ai ongo matu apa me akau e moui. Kana e whakatoka ai e palome si pia mo e whakamanaki lele. Koe hako e whewhine, koe a tene laike e ulu e naki. Eki, koe mau moui he kresia ai a Fiona. Koe mau moui he ofa pia ai a Fiona. Lau e mau ma oni oni, koe koto whakatupu hou hauia ki o a Fiona. Kai fe, koe a Fiona, koe o tua ia o e ofa. O kuke i he potu kotoa pe, ke whakaha ia lahi o e a Fiona. Ka mani a e o tua, te maulawa o fua, ai lolo a lahi mo e mau kupu e ofa mo lahi o e a Fiona. Ka koe mau whakawheta i, koe o tua ku whaiki ai e tautapa o e pongi. O kui kai koe o tua ia o e tau kakapa. Ka koe o tua ia koe Immanuelai. Koe koeri. He nai kai ai hata hai e tau ke whai ho mau whakatau. Kai whakawheta mo kalaisi. Ke ria ki a langi. Kai hifo ke whai ho mau wheto. Koe lami tai mere koe whelaulau tātua tā. O ku holoi Tonga hono ao ngā he tō tangata ke tō tangata. Koe pongi pongini. Koe pongi pongi eni o ku mau whāmu ke whakakoloa ke he mau moui. Kua mahino ka tiki mau tōlu ia hau tūtūni. Ei ki tuku pē ke mau tangi. Tuku pē mua ke mau tengi hia. He kai toi whaiha whilo ngākia he māma koe ni. Ka koe mau whiawhia he kutu e mau amanaki he a Fiona. Pena mone Talanoa rea to ngā kua tofi kulu a i tanit. He tauhi o tua kua whai he ante. Mone ai wholofola, pe tau menia e whakaharaki ngā hoa e mea hono kotoa pe. Wei pe ahoia ke ofa aho ke whehi. Wei pe ahoe ke wā mama o wei aho ke wā auf. Wei pe ahoe ke whanaui. Wei pe ahoe ke ui ai ke whoki ki ap. Koe pongi pongin. Koe pongi pongi au e whoki ki ap. Ko tatau mai a Haniteli. Ta me he maui o hiki hiki tēniti. Me he maui o e ongo siamo hela ia. Me he maui o e mahaki ia. Kai sio ia ke hoko atua e whanonga ia. Hoko atua e whanonga. He kuongo i he Haniteli ko whiunga. Hanga atua ki he eiki. Malo pe eike mau tamayo eiki lelei. Mau e tamayo eiki o kumohu ako naki. Mau e tamayo eiki ko e tamai ofa. He nai mawhola hono ni maa neongo e ne masiva. Koe pongi pongini kutoki whakamaa opo opo. Ai tohi manako o Haniteli. Pea mau toki iloloto ai.
ai loloto o ene moui. E nei kai koe tangata e nai manako ke tāwha whangu. Pe tawa whanongonong. Ka koe tamba yo ai ki nai whaipe whatongia nai to tonu ke ne whai. Ka nane i loloto pe koe sewanita e aonga pe. Mari e, koe ne alo whai e ne kumi. O me hala ki umata. Lau mari e te tau. Pe toki ohi ai e na fufana uhe apini. Pe koe ahoni, koe talanoa uhe apini. Koe ke mau talanoa paanga. O koe kai ke mau talanoa hatunga. Maurunga he whanua moe pureanga. Koe mea ku whai ai e talanoa. Koe tō tenga nei whai e Haniteli. O ku wafe mai ai e ngai whaianga lotu ki apini. Pe nau toki talanoa he tawanga. I Apisia ko. Hei fi, ke whai e whakalangilangi o tua, pea moe nima hapai o Haniteli. Pea tari pe hata, o kuafe mai ki hono api. E ki umau whawhitai at ke Aofia. Ai mila he umau to haka hake, ke kumi e mau moui, ke iai hame, e whai ai hatalako naki mo Talanoa meli. Whai ai hame ai, whai ai hamanatu lelei mai ai whamiri pa mo isiasi. Tako Haniteli, nai whanongo ki wholofola ai Aofia. Nai whanongo ia ki tala ai poto, pe tala ai poto, mowo, pe wakai, tokanga, ke lo, koe aho e alo mari e pe tonak, koe aho e alo tamaki, pe alo ke wheneuko. E koe mari e au pompongini. Koe teu e whawhi au e pompongini. O ku mau he loto hanga mai. E neongo koe maa vai o ku mau teu. A ku mau ilo pau. E mōmua. Koe whatai be eki koe pompongini. O kuna panga mari e mea hono. O ku tu. Tak tātu ki hono tuungu. O ku mea ai whahu i hono mea ang. Pea ku koloa i ai witou, kai umaa e whanau paia. E ko mau whakanofo oia pea me i tāni tina. Ko mau monu ia anga ia koe o tua ku mau tau hiki ai. E kai te mau whiri mau tolu ki he loto whari, te mau kau ki ai. Ka ku tū ni pe a whiona ia, ki he loto whari ke mau kau ki ai. Kako mau whawhitai. Malo ki kalau mari lelei pe tana tai whai whakau maa. Malo tuat e, tā puatu mai ho tā mai o eki. Walangi o whai e o tua, koe mau whanonga ia he maa. Sai whawhita, koe lau mari e o kune mea mai aki. Ke kei whalangi pe a Aofia. Ke kune mea, koe mou ia Haniteli. Kai tau mani ai o tua e tuko e wakaka e whai hakakau. E kei whai pe ai whakalangi, e koe mau no whai ai mama, koe no whaka. Malo, o ku whalelei pe a sione o ngong. Malo a me lape ka umaa mele pa matoi ngā e whamiri. E ki koe mau i heni, ke mau pou, ke mau kau ngā whakamon, ke hui tau pe mo e whanau. Koe o whaangai ni hoi whamiri. Koe pore angai ni hoi whamiri. Pena e fia e whamiri kotoha. Ke wakai ke he fofonga o e tamai koe. Koe ahoni koe ne tatau mai. E neongo e mauloto. Ke mau whai e pore nei whai e seko pe. Ke kei hoko atu pe ai whanonga. Ma kau ngā whataki ni mā. Ko tūtūni ai Aofia. O vitai ku whalelei pe hala ki umata. O whaho kau na ngā. O whonga fia pe hala ki umata. Pea ku Talanoa fia pe. Kai tau mania. O kia ia hui ka peloto ke ne tāki mai hono lau mari e. Kai whawhitai ku wau e ne tau hi. E koe fuaka vai me kovina ni te nā ne whai.
Tau ipe he mo ile lei me mama hake tu mari e pe mo masiva. Moni. Whainga mari e mo whainga tamak. Ia. Toki whamama he pe he mat. Ei. Maloi. Malo ho maua whae ofa. Wavita. Whae katak. Ia. Whae nei toanga. Moni. Neongo. Ai kai kakato. Ke mo ile lei kakato ai sino. Pehe hala ki umata ia. Os kakato pe au. Kolo pe ke kakato haku fatongi aki hoku fuakawa. Malo. Tapo aki mai hoka nang. Ia. Mana tua. Si whanau paya. Ia. Ei. Koe nau talalo tō ia he pompom. Wavita. Ia. E tamai. Te mau katongi whewhe ho mau mo. E tamai. O koe ai hanga au e kutoe ke mau whai. Te koe talaloto ia e whanau o kumatua ki Apisia tamai. Nei whawhita. Nei whakoloa pe e ki Haniteli. Ke tala ke whanau. Nei omi mautolu koe tofia me o tua. Ia. Koe whanomia o e tamai ke tauhi pe tofia ke toi ave mai o. Malo. Ko nau reo. Ko luwa atu mai a Fiona. Ia. Pea ku ilonga. Pea ku iloa. Honau reo. He koe reo ia ko luwa atu mai a. E o tua. Tawange. Pea ku moe ako naki aonga me he tama i. Nau no loto ia. Ke whaia ki ai whanunga. Mauhanga ke a Fiona. Whakaheke heka o teu. Ia. Hono ngahi whailot. Hono malanga. Ia. Ai ngahi o wau ko toa pe i apin. Ia. I he holo waka waka maa whaitok. Wavita. Omi pe ho mautuha he koe kau masi. Woni mai. Omi haia matangi o ku whainga maari he. Ia. Pea whakaata a taimi pa moe hala whanonga. Ia. A tuke mata tau wheiwa. Ai kresi ai afio. Wavita. Alo vai tamai o whakakatoa ai orita whila o lau whakitai o e pongpongini. Wa kore kotoa ngahe meani. Ia kalaisi nā te ako ka mau kalotu pa ke mau. Nau tamai e wani. Kita au waka. Kia mai o ure. Ni perani. Whakahana makakai kia nai. Whamoremore maungai. Ego wa whamoremore kato whapeu mo wa mai. Kawana toki mātou kia e a. Whahapa mātou me tiri. He ho ai pui. Wa maro. Wa kururia. O taimata. E taimata. Amen. Me koe keresi o tau e kiko si sukalaisi. Alo whai tua koe tamai. Me o hipa moe lau maari e maa anio ni. O ngā ialo o wha. E koe e ti mau tōru. Ke o ngā hik. Kai whai pe o tangata. Amen. Amen. Patulo watu. Malo. Tapu pe moe Aofia o tua masi o Talanoa Tonga. Malo. Ko aho whakakoloa ai aho koeni. E ko ilo pau. O ku Aofia ia te tautolu i aho koeni. Watapu atu ke whahu. Malo. Tapu atu Haniteli. Tapu atu ki he ulumotu a. Tau whakatai he opa e o tua ko whai o tau whamiri. Tau au sia mai ai e pramawai. Pea moe tamai ofa koen. Tuku peo hange koe lotu lelei ko tau whanonga. Kene tataki ki tau tolu. Kore atu pe. Tuange mua ai he. Ai whamiri. Kai hoko atu ai siasi. Pai e to whanau whatongia. Ki lawa e whatongia e siasi. Pea tau toki ata o whilo aki pa mo Haniteli.
tari ai pe ki e tau lava atu ki wakaua. Malo au pito. Malo ko mga masila. Fagi ko tau kala ko pa na masila. Le pape fahu. Tau ata tau Tonga situang sisi de na Moimoi. Na family. Lava ko ya pa tu fai le vai tau. Ko frau sipe ko kore. Kuito me fa nau. Ata pe te ni ya. O va te ni ya ni tau ko hani. Fai te ni ya. Fai a te same a. Malo. O kata ko me at kai me mas ke dala. Te mo se si de fai family.
tulo watu. Tapu ki Aofia tua mahi o tau loto Tonga. Koe whatu anga. Koe whamaapopo anga. Koe mo uia Haniteli Talanoa. Tapu ke whanau mo e whakamaapuna ho eiki. Tapu ke whahu. Tapu atu mas mahina. Whane matapure. Tapu ki he whai whekau ka koe skel tailahi e si. A koe tau si pia. Haniteli Talanoa. Tapu ulu motua. Mai o family. Tapu atu halki mata. Masih whanau paia mo whamopuna. Tapu ki e kai ngā whakotoa pēko tau kau whataha. I o au whailot ki mua. Ke whakakato ai whatongia a koni. Toka pe mua Haniteli Talanoa. E tuka Apisia e a ke whakakato ai whatongia pongpongi. E ngumoni ko popo uri hala lulu ngā. Ai taua ngā ai kolonga tata. A te ngihia he esko tau whaka mai vai ko vere ngā. A polo tau ko whai he taiha mai. He loto whare. O he api mamahin. A whawhetai pe mua ki he ui. Ko whai he taiha mai. Ia ofa ke hoko ai aha koeni. Ia teo e whakake ka whlau. Ine mai anonga ba mo e fie marie. I loto whare o e api mamahin. Pas mahina. Ko le bemo ai whainga marie. Atake ai ki tau tolu he tangatai ki whai whekau. Ia whamiri pa mo e si e pongpongini. Malong. Kolo whalahin ki kamata ke familia si pa mo te kia he pongpongkoen. O no tolungi au wanima himi. Ke lawa kutaha penga hi VC pe tau hiwa mai te ai. Koe ofa koe tuunga ia, koe fia kotoa. Ai ofa hange koe otua ki kakai kotoa. Koe otua koe ofa ia, koe tau tamai foki ia. Tau ke tau koko ki ai mo ofa he kakai. Oni. O tokanga mo tokoni mo ofa mooni. Alo. Mahaki moe mate. Noni. Kai ofa pe ho tau loto. He ngahi lau maria. Mahaki moe mate.
osi. Ka osi ai mo uini pe tau alu atu. Eni tau kiwa ai a ene ofa whau. Sone lau mari tau tolu I he pongpongi o to ia pia mi he tohi a siope vai uraki. O te lau mi ai angai vesi tau maunga ki ai e whakaukau e pongpongi. Nai ai a tangata he whanua ko usana I ngoa ko siope. Nai hau a moanga tonu ai tangata ko ia. Nai mana vai ia ki o tua pe afe me he kovi. Nai whanau I kia te ia e foha e toko fitu mo e o whiwhine e toko tolu. Ko ene koloa ko e sipe e fitu afe mo e kāmeri e tolu afe mo e taulua whangapulu e ni mange au. Mo e asi whiwhine e ni mange au mo e fu api toko lahi au pito. E nai lahi taha ai a e tangatani I e kakai ko toa peo e potuha ake. Ia nai whaafai e hono ngahi foha a e kātoanga kai I hono ngahi whare. O takitaha I hono aho, pena e tala ki o nau tuo whiwhine e toko tolu. Ke kai mo inu mo ki nau tolu. Pea ko osia ngahi aho e nau whai katoa ngana e whikau e siope, whakatapuia ki nau tolu. Pea ne tu hengi hake o atua ngai whilau lau tutu. O whakatatau ki o nau toko lahi ko toa pe, e nai pene e siope. Nā kua ngā hala aho ku ngahi foha o rea kovi ki e otua, I o nau loto. E whai pe a siope I e aho kotoa pe. Kana iai ai aho nai whakataha e ngai whoa o tua ke whakahaa ki nau tolu I e ao o siova. Pena e hao ai whoki a setane mo ki nau tolu. Pena e pehe siova ki a setane. Ko hau me I whepe a tare setane ki a siova o pehe. Me e eku whakataka milo a mamani mo eku whealu aki whano I ai. E nai pehe siova ki a setane, ko ke toka ngai a eku tamai o eiki ko siope. Eku I kai hano tatau I mamani ko tangata hau a moanga tonu. Mana mahe ia ki e o toa pe a afe mehe kovi. E nai taria e setane ki a siova o pehe. E kua mana mahe a siope ki e o toa tai hato tongi. I kai ko ke takatakai aki ia ai a mono whare. Mo ne mea ko toa pe me he potu ko toa pe. Pea ko ke whakamonu ia ai ngau e ahono ni mā. Pea tupure kina I ne koloa I e whanua. Anai mawhao atu eni honi mā. O tā ia ia ko toa pe o ko ana. Pea tene lau I kovi I koe I ho fofonga. Tapu ki Aofia e o toa I o taulotolotonga. Tapu ki he whahu, o ku mea ka koe whaiwhikau, mālolo. Tapu atu ki he ulumotu a. Pa tapu ki he peki a, Haniteli Talanoa. Kune whātātahai ki tau tolu I e pongpongini. Pa tapu atu wasi mahina, o maha Apisia a. Ko kore pe mua ke hu whamalumalu atu. I ngahi whakatapu ko toa pe, o osio no whakatapua. A tā pe mua mo oko e whainga maari e koe ni. O whai pe mua tau whamiri I e pongpongini. O hui ko tau toko tahani. O tui e tau whanonga mai I a ngai a.
o ngā taimi. Na tau hanga hake ke tau kore ki he o tua a ene whawhia maari e. Na tau hanga hake i e lotu mo e Aofia. O tau ui mo tangi ki o tua ke ne hanga o whai tāpue kina e tau mo ui. Ka ui koe mamahi ko hoki tonu i e loto whare o e whamiri pe mo i siasi. E pe heke whanua. O tau au mai ke tuunga ko tau ngalu tuku e. O tau unu atu ki ai ke tau whamawai ai. Ka mo e toko taha koe ni. Ko tui e ahoni o tau nofo whalau lotoa. O tau whakaukau. Ke ngahi lelei ko toa pe. E ngahi tāpuaki ko toa pe. E anga he o tua whakafou mai he tamai ofa koe ni. E malawai ke tau kau whataha. E mea wha eiki koe ni. E tau tatau ai ke tamai o eiki. E tau hanga tuku atuia ki ono whare kere kere. E pongpongini e wholawhola nā kulau mahino peke te tau tolu. Ai Talanoa ki e peteri ake i loa koe ni e wholawhola. Talanoa e toi a iskeri vai ang fulu maa wha pe mo e vese ang fulu maa wha. Unea ngai o lawe e hingoa siope. Ko e taha e kau maa ni oni e toko tolu na e hanga e o tua o mai ke tau wakai ki ai. O noa ko siope. Ta une hanga o mai pe mo tani ela ke wha kau kau. Ai nau ngahi maa oni na nau mo ui aki. Pe ko tui i e wha kau kau ta tau ko mai e tohi koe ni neo ngau whehu i e toko la. Ana e toi e Moses e toi koe ni e na ia e ngahi a konaki lelei. O whelawei pe mo tamai ofa koe ni ko siope. A bauna tau wakai ki ai ki he konga toi na kuanga o lau. E kamata ko na whakamatala mai ke te tau tolu ai ulunganga o siope. Tangata na e hao haoa anga tonu. Tangata na ne manawahe ki o tuape na ne afe me he kovi. E ne hanga whamatala e whahinga ulunganga o tangata koe ni. Pia tane nei ke pore pore aki o tua. E taimi na ia ahi atoa se tane pia hanga he o tua. O ne hanga o lavei. Ai hingoa siope ke se tane ko ke mea inaya e kutamai o eiki. O ne hanga o talaange ai ulunganga o kuia ia siope. Ala noa ke veso no valu. Ko ke toka ngaya e kutamai o eiki ko siope. E kui kaiha no tatau i mamani e koe tangata hao hao anga tonu. Mana wahe ki e o tuape hafe me e kovi. Uneanga o mai ka te tau tolo a whainga ulunganga. O ku fia fia e o tua ke pore pore aki. Ha tangata ku ne mau ha ulunganga ku hao hao. Ha ulunganga ku anga tonu. Ha ulunganga ku mana wahe o tua. E kai koia peka ku ne hafe pe me e kovi. I kai koia pe mahu inga ho tau ulunganga whamiri. Ai whahinga ulunganga ku tau ma. E hoi fua. Pea e whinangalo le leike ai o tua. I e taime o tau ma'u ai ulunganga. O ange koia nai ma'u e siope. Pau te tau whakatonga i e ahoni. Ai tamai o eiki koe ni ko Haniteli. Nai ai peo na ulunganga. Te tui te tau whakamoni ko toa peki ai. O tangata pea na manawahe ki e o tua. O tangata pea na whai ahono lelei taha i e taimi ko toa. Ke ne hanga o whakamahino mai ke te tau tolu i e Aofia. E kakai, pea mo e kainga, pea pehe ki e whamiri. Pau te tau nofo e ahon ke tau whakalau lotoa e ulunganga e tamai koeni. Te tau o ngoi ko toa pea. Ai mole mea te tau tolu. Pea moe whakamasiva kua hoko. Ko ui ko ngahi ulunganga lelei. Na inasia e tamai o eiki koeni. Whakau kaua noua talanoa ke konga koeni. Ai taimi na e hoko ia siope koe tamai hanga lelei. Ki ene whanau. Kau ilo ko toa pe. E vese ono ni maaku ne hanga o mai ke te tau tolu. Ai whakau kau e ofeina e siope ne whanau. Ne ango koe hae whiria e ne whanau. Hae nau ngai mea nai whai. Au tala mai ka te tau tolu nai manawa si e siope. Te ria na koanga hala e ne whanau ke o tua.
Pena ne whaia e whai lau mo hu ki e o tua. Ke re hanga o Korea e whakamore e o tua ko hiko e ne whanau. Ang tau tui ko tau pe ko tamai ofa siope. Nā ne whaia e mea ko ni e aho ko tau pe. Ko e ne hanga hake ki e o tua. Ke ne hanga whai tāpe kina i ai ne whanau. Me kau tui e whamiri kau ngā Kristiane e houa koe ni. Whaamu peke tau hoko koe ngai tamai pehe. Ngai tamai au tau o feina e tau whanau i a kuanga pehe. I e tūnga e nau whiri mo e nau ngai whakaukau. Ang mau inga ke te tau tolu. Ke tau hanga hake ki e o tua. Ke tau kore ki e o tua. A tau paki mai tau whanau. O tui ka pau te whehu i e pongpongini ke whanau. Ai ngau e oske averenga na whai e tamai koen. A e ne whakaamua. A e ne latu. Pea mo e ne kore tau tapa koe ui koe whanau koen. E ne ongo ku whai pēta ka whiri e whanau. A kou whia whamanatu peke e whanau koeni. Na ia e taimi a e tamai koeni. Na ne kore. Na ne lotua ki mautolu. Ko hui ke mou kau whakataha. E ngai moni ma ngai mama kunei nasi ai. E tāne nei ke whai e ne talaloto. O e talo e ne tui ke asisu na ne mama ngi ai. E whai e ne mui pe whai e ne tui. O au ke tuunga koi ai aho koen. I whakaukau whaas ko whianga mai pe me whakaukau koen. Paino pe ke te tau tolu. Ai hanga he te volo tarange ki e o tua. O tui ka pai tō ngahi a. Ka tangata koe nā tene lau kovi, tene rea kovi kia te koe o fofonga. E tala mai ke te tau tolu, nā ne hanga e se tane o tō e koloa. Nā ne hanga tō e ne mea ko tō peo hau ke ne whanau. Ka ko mai ke te tau tolu, ai whakaukau he talanoa o siope. Nei kai ririu, nei kai ke neanga halai, nei kai ha mere taha i e ne taumi o no wā ke o tua. Nā ne tala mai ka te tau tolu e whakaukau. Toi whoki mai te voloko na tua ua. E ne alai ke ne tā ia ke ai mahaki pe moe whaingata. Ai mo uia siope. E tala mai ka te tau tolu he whakaukau. Nā i kai peke ririu e tari a siope ke mo ne whakawhea ngai ke o tua. Tāne re ko o tua. Nā ne pore ake tamai o eiki koini. E nai whai e tamai o eiki koini hono le leitaha. Ai ne whakawhea ngai ki o tua. Pea ku asi ei pea le koti e toia siope. Ai tari ilo ne whai e siope. Ai ne talaange kia te naku hau hala tāpe ke mo uini. Pe te toi foki hala tāpe. E kai koia pena ne toi toi pe mo tari maria e siope. Te tau tari pe. Ai le rei ta te tau tari ai pe mo kovi. Ke whamahino e tuunga e mo ui, ai tamai koen. Ko ne au sia mo oni, ai whahinga lelei o e whiohi pia mo o tua. Ako ne hoko pe koe si pinga kia te tau tolu. O tui ko ki tau tolu koe ni ka pau e whau mai. Ai mamahi pia mo e whaingata, mahalo pe ngā ue e tau tui. Mahalo pe te tau ongoi, loto fo. Ka kua ko ne kina ki tau tolu he pēteri a ke. Ala mai ka te tau tolu ke tau tuma. I e ulunganga o manawahe ki o tua pe awhe pe me kovi. E ko ia tene anga whakataula i e tau tui ke eiki ko sisu kalais. O tui ko tamai koe ni. Nā ne whaua mai e ngahi taimi whaingata o e mo ui. O tui o koe ke pūri e pe me te tau tolu e ngahi whaingata. Nā i nasia e tamai koe ni ka nā ne kei tu mau pe. Nā ne kei tui pe mo whalala ki e o tua. O mana tuai ki e wafe tātā nā whau mai ai hen. O te ui e ku whanonga atu ki fultoni ki e ako whawhai whekau. E nā wau koe aku takoto pe ai pekia i ono mohe ngā. Kua maha no sino. Kua si whai e te ue whamiri. Ai whanua loto ko ui ko ia. Pe kou mana tuai ki he tangi ai taha o ngai ofe fine. Mo ne puke pe ni mai tamai koe ni i he ne whaingata ia pe mo ne tokoto i ono moe ngā. Ai ni mana e ngā ue koe ui ke mau mo ui ai. E koe tangata nei alai sia alai kolonga e ne
Whawhia ngai mo ne taui ke whamiri. Ka whae malo tūpea tā Haniteli. O lotu pe e aho te whoki mai ai o kuke kei mo ui pe. E wala e tau e tolu pau whoki mai kei mo ui le lei pe. Haniteli toi mo ui le lei ang. O whanonga mai ai e mo ui e tamai koe. Ai e mahina siula i o tau koe ni. E whakaongoanga e le tā ka mai whamiri. Ari ngari o kui ai pe ai ki whaingata mo e alanga waka. Oi mo ui o kia Haniteli. Matai lere mai pe ki ai o whai e lotu. Au talange, ko au te ma o atu pe mo tangatai pa esteni. A kou whaam pe te ke toa pe ke tari. Alo e wike ua nai malo. Ma whoki mai ke i mau pe Haniteli ai mo ui rerei. E koe tangata pe ana e toa. Tangata nai loto lahi. Pe o tau tui ko toa pe i e taimi ai o tua. O kune hanga ui ai e tamai o eiki koen. E kou tui au tau hanga ai pe mo e whawheta. Mo e whamalo pe tau whamooni ke Talanoa e apostolo ko Paula. Ko ki nau tolu o ku moha i e eiki. O ku iai e tau amanaki nerei. E tau toi whilo aki pe moi. E kou tui e whamiri ui tau ka mai whanau. Ka mai toi ngai whamiri. Kau tangi pe ka kui kai, ke hange koe tangi ak nau tolu kui kai hamanaki. Kau tai fie mawai ka mua tau toko tahani. Kau tau ofe ina ia. E koe tamai na ia no ulunganga. Tamai na ia ne ulunganga whapotapoto i e mo uin. E tamai na ne ofe ina ne whanau. E tamai na ne tau i ono wahanga tai. Ai e taimi ta tau pe. O tamai ni, nā ne whekuki mo ngai whaingata. Ka nai kairi liu ai ai ne tui. Ka koe ne himi mana ko kua manaki ke tau hiwai. E tā ia himi nā ne hanga o whamanatu mai. E tau e taimi nā ne ilo ai e mama. Nā ne hoko ai koe toko taha. O liu kawa ne mo ui pe mei he ngahi mo ui. O ea ne awhio e ne mo ui. Ka e ne tui kia sisu nā ne mamangi ai. Nā le whanonga i panihanga ilo e ofa e o tua. O tau whawhetai ko toa pe. O tui ka pai mo i Haniteli ke te talalota aki. Ai talalota e apostolo ko Paula. Ko tau ai tau le rei. Ko lawai ai whakapuepue. Ko tau i mau ai tui. I o kune malolo. I e mohe oi mate. Au tau amanaki le rei iai e ah. E tau toi wheiloa ki ai pe mo tau toko tahani. O whakatatau ke whakahino ai wholofola kia te tau tolo kutui. O whakehanga e o tua whai tāpe kina. E ngai houa whakaosi koeni. Ngai houa whakaosi o e tau wheohi. Pea mo e tau tahani. Neongo kui kai tene toi iloha me. O tau whawhetai pepe tau whakamalo ki o tua. Malo e mau tamai o eki lelei. Malo e mau e tamai, ka koe tamai ofa, e tamai tō nunga i e loto whare e whamiri pe moisias. Malo e mau koloa, malo e mau tāpuaki, ak mau anaua, mua manaki de rei, e tau toi wheilo aki e api nau ia, kua teu e o tua, maki tau tōnu. Amen. Kini ke whakakatoa ki whamiri e sesika me te ki ai he pongpongi. Koe himanako pia o Haniteli, koe te au nime nima o himi. Spela tēnā hi vesi, pe tau hiwa hoko mai tia. Talo e tui ki a siso, me u mamangia au, whaha he lau maari, ko ia kua aku. Ko po ilo ia, ko po whalala mo tui ki ai, ko pune mawhai ke tauhi, ai e ko tuku ki ai. Oh
tau hiau. O ne tali e kulotu mo alo ofa mai. Le lavea, o tuku ki ai. Ai ko mo wini vai vai, ke toki whoki mai. Le ngoi moe o toa toi peho o wha. Kai tuunga pe ia e ko hiba fia fia. Ngai e mau fia i hoa koeni ke mau ilo o mau hu mo lotu ki o tua o ku tau pia whiunga ke mau lotu mo hu ki ai. E pong ini eiki o ku mau hanga hake o mau mata o whakawhetai mo whakamalo ki a whiona. Tau hui ko ho tataki ko whai ke mau mo ui o malawai ke mau kauwhata i a tangani i hoa koeni. Whawhetai o mau lau marie he mea ko toa pe ko ke whai eiki. I ho o ngahi tāpua ki tai whalau wā ko ke tofa o mau inasi ai. Ia whawhetai ai o mau lau marie i he mea ko toa pe eiki. O kāwai e wheilau lau nei whai e kalaisi e whunga kolosi ka le vare ko uhi ko ki mau tolu. I hoa koe. Mau nunu mai e o tua ko uhi ko mau whatongia ki he tamai o eiki koeni, ka ko e tamai ko e kui, ko e o whaanga. Ia ko mau tokotaha eiki. Na mau kau ngā whanonga mo piriki me mo uini. Whawhetai eiki e tatak whanonga e a whiona ku mau ausia e pongpongini. Nā ke mau kamata ia e mau whakamawai whakaosi pia mo e tamai o eiki. Kau mau kore hake o lau maari e maa ni oni. Ia wheitau lalo pe mua e a whiona ka ke haa rea e whakataha ngani. Pa ke a whio heni ko ui ka mau maua e nonga pia mo e whie maari e a whiona. Mau lotu e o tua, mau ilo, o kui kai ke puri pe unga hamea ia pia mihi o fofongahe koe tua ofa e a whiona.
mau whakamalo pe he mea kotoa pe eki ku mau whau mai ai talu pia me he whalaike o mau Aofia e pongpongini kui kai harea e whiunga ke mau whawhetai mo whakamalo atu ai ki o Aofia tuk pe mua eki ke toka mai ai whina ngalo e Aofia e ke hanga whaita pe ki nange ai whahu ka koe kaitum aki o e whamiri e ke hanga whaita pe ki na e ulu motu a ka umai wito pe mo whanau ka umai toenga e whamiri. O pe mua ke mau ke inasi e merino pe mo al ofa e Aofia. E tō ke mau whae ke heka pēa e tamai o kini. I he ngahi hiva pe mo ngahi lotu mau ke i tatari ki ai. Mau kore pe ki o lau maari e mau ni o ni ke tau whi au pe mua me Aofia. Sia si e ku mau kau whatae hou a koen. Tu pe mua eke mau ki whai teo mau whatongia totonu. Oi mau kaunga mamahi, mau kaunga fia moki nau tolu o mamahi, pia beheki aki nau tolu o fia. Tupe mua eiki, peke hanga tāpuaki ki mau tolu i ahon. Kau mai malanga wha eiki o mau amanaki ki ai. E whai aki ai ngalu tuku pia mo peki ang mau kore, peke hanga tāpu e kina ange. Ai toko tāte le whae ke eka ai whalau, ai si tamai o eikini. Kau mai ki mau tolu i e ngahi ngafa whatongia ko toa be. Ke yongo le rei lang ia pea ia a Fiona. Ma mole ei ke mau ngai tono no pe mo mau ngai anga hala. Ake pe mo tari mau tol pe mo mau ngai lotu i Tonga mau ai. Mau lotu e mo mau kore fai he wan. I wafa pe ta o mau eki ko si su ka ko ia pe o mau fa mo ui. Amen. Oh. Aki Aofia toa tau. Aki kere o Talanoa. Taki whanau mo makapuna hoi. Tapat ki whahu. Tapat om siya. Tapi tengah seketela sesi. Karma ai kai ngalo tu no koto. Tapi sio nyongong. Karma melape. Gitu ngau family. Apa lah ki wito haki mat. Mai whanau paia. Kalau mo kapuia e tala whakatapuni. Sea tu te hufanga te tala kato whanua pe molot. Kai whakato atu peha whakahonga. Koe pongpongini. Niongo e angi moko. Koe o te whanga. Ka ku kai puri e te au. Au uhinga. Te moe taumua o tau heni ai. No. Ka niongo ia. Po mahino, ki e wito upa mo e whanau. Te me ngahi maunga keresi ko ke awhi mai moia, ko e hala whanonga ente ta whaua ia. Ko mahalo lotu. E niongo e whai e ku tengi hia hea honi. Ka ko tengi hia pe mo e amanaki merie. E pā e whakafoa hea honi. E pā pe whakafoa mo ilo pau. Ko lotu ko ke whai, ko meri e hala. Pea pau ai e hala o e tamai koeni. Ki he malolo ang o ku pau mo lelei mo meri e. Koe ko ufa malola hiat malo au pito. Si kei tu holoaki. Fai whakatau mata, o ngahi whakatau ia. Whamore pe ka pau ko
Ia ia tō whatongia koe kai whiunga. Hoksia. Aku honga ke te au. Ho tūta whaka. Ho tōko wafe mai. Ke whai hoku puke he ku vai vai. Ke whai hoku whakaloto toa i. He teimo vai ku tui. Tala monu at. I te u. Mai maranga whakaik. I whakakato ake whakaike ka wholau e. Oia hon. Ta whanonga be. Apisia ya. E whakakato ho whatongia. Whakalau maari e ki ho sipi. Ka koe kupu hoku family. E toku whakakato e ho tangahi whatongia hono kotoa. Tua whatu. Tulo watu. Aku whangat beha whamalo. Mahina i he whatongi a rei o pongpongin. Ia niongo ko e pongpongien i e whai ai a hono whakaike heka e wholau e tamai ofa koen. Aku ongo i he loto whare o e whamiri. E tautui, langi maria e aho koe ni. Ne o skotofa pe ia pe amo Haniteli Talanoa. Tau amanak le rei ki ha whakahe ka wholau le rei i ha hon. I hono ngahi tala whatongia ka maa hono pōpua. Ni hanga o whaitapu e kina ki tau tolu. I aho koe ki. Pas mahina koe ti ke toka ngai i he pongpongini. Hange e ku ngari tamaiti e whatongia o e pongpongini. Neongo koe wike tō tau ino e siasi o tau whanonga ia le rei mai. Ke kiai ke whakakakato hange koe mea ko ke lawe kiai. Hai pehe ke hanga whawhanga pulu i ki mautolu. Ia ko langa e kau timo e ngahi mahaki ke he. O wheha laki apa moe pōpo aki ko tau mau i nasei. I he ngahi e fiaki hono kotoa. Ko tā koto atu e ni ihi mahalo ko langa o nau kau timo kai ke nau lama mai. O kore whamore atu. Ia koe whatongia ahon. Mahalo ko noanga pe ia o hala whanonga. Ka tau whatauangi. O no whakatau lama ki tau tolwe ahon. Ia moha whatongia le rei te tau whakahoko. Ia ki hoko hoko pe hea tu ai pe. Tua whatu. Malo atu am se a. Kakato pe ho whatongia. Halo. Lelei pe mea hono kotoa. Whamore more. O tangatana ko Haniteli Talanoa ko maari. Lepa pepa mea hono toka anga. Ole ati he whahu, he whamore more. Whakata pe tau whailoaki. Whakati tangata e skutari. E mo siasi, ka toki ata e whamiri. Si whai e nau whailoaki me nau tengi hia. Malo. Halo. Yani, eu no mamani. Aí eu tava todo. Aí filho que Maria.
Hani. O Latu. Hani. Malo o Latu. Hani mama mata ki o Latu e ahoni. Lautai kakaihan. Ako e maumuihan. Ai mga mga kulpora mga patala. Ikaw ba ikaw ulo tumalihan. Adi nige matani matal adi kagila mama kaya ay ko ke honi tele adi
Thank
Kata pega, hawa twenu. Vai ver tá filho aqui, half pay, vai foco mais nisso, filho aqui o ano. Pouco riva. O foco mais assim vai com a família tudo. Tem o Haniteli. Thank you.
Dia
Kataki pamole pe family. Koe pakakato atu ai pilo aki
Kau tari peki a Malakai. Ke si lava mai. Lava mai e si asio kai e tau kai otu.
Vamos,
Koloat. Tauka pio tua ma pio tau Tonga. Manuela ia. Te tau tolu. Te wun walu. Rai mananga. Hau tai diwa e unves koini. Tau ke eki o mauki ngaula. Tau watu ngamutu ai a ulu hawe ala. Tau ke whahu o mea. Tau ke Pekia. Tamsi ko ante Talanoa. Tawa ke wito. Ai mata Talanoa. Ma fa nau pa koloa. Tawa ke un motua. Kai ngā pa ma familia na kotoa. Tapat mua ke skei tai lahe sesi. Mai ngā whai kau. Ngau ngā kua katongi ati he hongo whakoloa koini. Tapat ke sola mu wāng katoa pe. Tapat mu Os mahina ka mapare mo tapure. Tau he. Matala patapu. Tamo ke whangamari ke whala pala viatu. Patongi a whao si loto whare koini. Ko tā kuongo. Tā ku. Tau mai a kuloto. Ke whai hata tau. Ke tau whawhita. Hala whanonga o tau whou ai. Ko tongi pēr tohi. Ko mate pēr tau alunga. Was mahina. Ko ke whakakau ki mui. Kāta ko nina ne hoko ke whaiwhikau whakakolo ngai taula. Ngai pēsia si ko ere tā e sia si. Nea bera taimi. Kei whiri pēsia si ia ke ni hoko whaipatongi a pē. Ko ere tā. Ana tatau mai ko tā koe ni. Peke kei lawa i ngā we. Ana ne hoko peo pou pou. Ngai peka ngahi lea whatapua pe mei mua. Ko kaureka i ngā we ia. Si asirahi o Vaini. Kau ene ka tata iti vai e siasi. Ka tanga iti matotu e siasi. Toi penai. Ato ua pe totolu. Pe toi ngā. Pata mai ki pe. O kua moi ati mautolu. I maurea maa vai ke tō tāko ni kau mau salute i ahoni. Hau pe tō tāko ni ko wharei whakarau maaria te mautolu. E ngai mea nei wheharaki he angai mau tukunga ngau e siasi. Ngai ke te Aofia ke rea. Nā whatontonu ma tore kaure kā. Ke mea totonu kumawhai.
kau hataha i matanga i whai kau. I whai e whai ot whaosi, wha whamiri whaosi. Peki a. Iona totu whare. Moni pe e rea. Wangi mai matang lapa kene lapa i hono tuanga. Yes, yes, yes. Hoko e ka mapake wha. Wala hape a ni ngai fua whatongia e siasi. Ko more atu e po iongo. Ko te teno arere ia e siasi. Te tala e whanau. Ko hiwa whakawa tonga. Kai ke nau ilo ko whaingaunga ko ia ko mau ngata ia. Uhinga ia hiwa usu. Ko hiwa i kai whatatau pe manota. Ko kua peta i pe. Ia i pe taha e whanau tene hokosi atu. E ngāu e maung onga o ne whai. E tupe mua ke whakatua whatongia. Kore pe mua ke whaiwhekau ke whai mua tau whaus. E me whamiri. Ki mua ia. Pe te whakato. Tau whatongia e tau whetu tuku atu. E reo maranga o tatau atu. Whaanga fulma whao e himi. Wha. O tokanga mai e ki ki he whainga tā ia. Ka whonua e maui he mamahi o hune tokanga e mai. I o hune tokanga i hoku ngāhi mamahi. He taha i aho mo e ku hao he ene tokoni. Ka pouri ai hala. O ha mai hono fofonga ofa, te fofonga alo ofa. Whainga i oi kai lawa, whainga tau whainga ta. Oi kai teu ilo hatokoni, pe haku whalalaanga.
ka more hato o whaanga, uhu ai mamahi. O langa mo mamahi ai loto, tā gune a whioi. Io, o tokanga i mai, hoku ngāhi mamahi, he taha i aho mo e ku hao, he ene toko ni. Mafi ko mau tamai whae wani ai Afion. Ko e tu i o taimi mo i tānit. Ko e o tua ai Afiona i langi mo mamani. Ko koe o ko ke ao niu pia whakarewerewa a hao pure i he universe umau iai. Ko o whai tō tōni maha tangata. Ko e le rei taha pei. I bombongini o mau kau whata i he o wau o e lotu whaos. Ai si whamiri pia mo e tamai o eiki ai Afiona ka ko e tamai i e ka tiki mauto. Ko e maulotu ki tāpukina mai ui tau ka mai whanau whahu ka maul motu a ka bege toi ngai family. Tā ka iak nau dolo e lolo no ngā pa moi fia maari e. E mau ilo ko e pekia, o mau mama e moia i ahoni. Neo ngoi mau ofa, e neo ngoi mau tai fia mama e pia moia. Kai talai hai e lahiang e mau ofa i te ia i ho ofa e ko ho koloa. Mea beng mau whaftai ei na e taimina mau whi awai he mo ui koe ni. Ka une a ko i mau tolu i he mea lahi. Whainga maari e koe ni mau wapai ako tamai e ki. Tare ki ta wai whonua ma mo e wholofola a manaki. E whai aki ai o wau o e lotu whakaosi pia mo e whamiri he. Tāpukina mai o tamai e ki ma mo e wholofola. O whai ono teu teu. Hoko peia ko ha tāpuaki ma e whamiri ni. Neo ngoi kai ke toi ao ngai e ke pekia. Kai ao ngai ka tiki mau tolu mo e whanonga o mau whai. Tāpukina mai aki mau tolu ma mo e lotu e hoa koen. Ia siso klais peko ho alo, ka ho mau wha mo ui. Amen. Ko rebeke u whamau i he tawhatapu kakato ko Aofati. Kai a tāpe mōku ke u o mai ha whorofora. Ko e hokope ko e whawhia maari, pia mo e whamawai o e lotu. Mai tatai ki Celebratory o e siasi, ka ko e tausi pia Haniteli. Pia mo e witou, ka o mai whanau. Pera tau tolu ki mua e tau whakakato, ai whapako a whaosi na Haniteli i he maranga wha e ke aho koe. Ko e wholofola motua, ka kou whihanga peo o mai. E tohi ko ia whakaha, pia mo e wahe ua taha, pia mo e vese ua ki e vese hono wha. Tohi a wha wahe ua taha, vese ua ki he wha, o pehe hono whakarea. Pea neu mamata ki e langi fo ou, pea mo e whonua fo ou. Ke kua more atu ai uruaki langi, mo e uruaki whonua, pea nei kai ke ia i hatahi. Pea koa usione, neu mamata ki e kolo mā oni oni.
ko Jerusalema fo o alhifo mehe o tua i e langi, ko teu o hange hatahine ko teu ki hono e ki tāne. Pe leo whanongo ki he leo lahi mehe langi o pehe, wakai koe wharewhei kaki o e o tua o ihe kakai. Pe e nofo ia mo ki nau tolu, pe te nau hoko ko hono kakai, pe ia ki nau tolu ai o tua ko honau o tua. Veso no wha, pe ai holo holo e o tua, ai loi mata ko toa pe, me honau mata. Pe i kai ke iai hamate, pe ha ongosia, pe ha tangi, pe i kai ke iai hamamahi, pe kua more atu, ai ngahi mea i mua. Ke hanga iki o tā pekina ne wholofonga. Koe tahaini ai vi sone, pe koe mea nai mamata ki ai a sione, i he motu ko Patmosi. O taku koe taha ia ngahi vi sone, o i mo ui koe ni a sione, i he motu maka ko Patmosi. Pe au i loa ai vi sone, pe koe mea nai mamata ki ai, koe vi sone o e amanaki rerei. Tauhanga lawe i he motu ko Patmosi mo e tuunga na iai a e tamayo eki koe ni. Pea neongo koe ia toko taha na iai, na e lahia nge taimi o e whainga tā ia sione. Koe motu maka eni, o kiai e taimi o vevela, o kiai e taimi o momoko, pea i kaike ngātai, koe mo uina ne iai, na ne whiwha ui he taimi ko toa pē, mo e pore o e nofo toko taha i he motu koe ni. I kaike ngātai, taimi lahi o pāua sione, pea ne tautu i e tawhaaki o e motu, mo ne sio mai pē, ke ngai whanua mo ngai kolo, na ne whanau ngai e ne ngaue whakamisinari. Na iai e ofa, ka koe hiko vai tu ua e moana loloto. Te lolotonga e nofua sione koe ni, i e whainga tā ia e ne mohui, na e hoko mai ai ai vi sone o e amanaki rei. Sione, waweni mai pe. O iai e langi fo o mo e whanua fo o. More atu ai uraklangi, mo e whanua motua koe ni, pehe kaike ke iai hata. Koe pōpō aki o e amanaki rei. Koe pōpō aki o e whakaloto toa, i he taimi o whakapōpō uri ai e mo ui. Hala ki mata ka o mai whanau. Talanoa pē a kingi te rika. Koe hala ia o papa, ko pau ke whauai ha tangata. Ka wahanga he pōpō aki o visone koe ni, o kuwawe mai e ah. E more atua e ulaklangi mo e whanua motua koe ni, o ku tāpala sia e mate, pea tāpuni e pē skoula e tamai, ka koe ofa anga roto whare koe ni, a Haniteli Talanoa e hoa koe ni. Te neo pēr tau o mai ki hatu onga, a manaki e whaka ke heka e me wholahu. Ka koe pōpua ki o e amanaki rei. Tau sio atu i tua whai toka. Wo wawe e pongpongi e toi whoki mai ai a sisu. Talanoa ki ai e wholawhola e vesua. Koe seu sarema who ou. Koe kolo mā oni onia. Koe kolo e taane. E koe aho e whoki mā sisu. Tene awe ne kakai, ki he ape kone teuteu i, pia koe aho ia o e tahane. Pia o talamai he wholofola o e pongpongi ni, te tau hoko ai koe ne whanau, pia hoko ai e kotua ko tau o tua. Pia ko ia tonu pehe veso no wha o kune talamai, tene holoholo ia roi mata ko toa pe. He kai ke to ia i ha mawai, he kai ke ia i ha mati, e kai ke iai a mama, e kai ke iai a orosia. Koe pōpō aki, o e tatau tuku ai whamiri o e siasi o Haniteli, ki mua ke whakakato, o no whatongia, me tau whapapa whauti. Iyo, o buongo ke mafte fua an more a tamai koe ni. Kau tau whawhetai e tokanga mai e o tuaka ni tau tō. E kai ke ne hanga ori aki ki tau tō.
Na ko winga ia na ne Aofia i a ene vi sone ko ni kia sione ne o ne whainga ta a pe ne o ene uhu kiho mo uhi ka waweni mai ai hoko mai e lami fo o pe a mai whanua fo o ko wawe e whoki mai a siso ke awe kautol ke api ko ni ke kai ke toi ai ha mawai ai ko api ke whake tu ai e mo ui ko api ke whakatoka i e amanaki ko whanonga ko ni ko hiki ki te niti pe tau amanaki rei ki he api ko hanga e ki o teu ma tau tonu pe ko whanonga i e omi he hoa ko ni iyo ko hai aloto tai tōhalo i mata ko hi tau mai a ko siu ki tua tonga kai whoki mai ai ta mai ko ni pe ko whanau ki muri kai whoki mai ka ko ala mai e nima momoko ma te e ne tāpuni ai e ne pē skoula e ne mokui whawheta e hoko e wholofola ko e mama mo e tūhulu ke hulu e taimi whaina tā ko e ni iyo ko wawe au ke ni toi whoki mai tau whamamau he amanaki e rei ne o me tae fie mahawai e kuoko tau sio atu i tua whai toka ki e pongpong i whamonu ia o e ne toi whoki mai te au kala mai, tēne holoholo, ai loi mata kotoa pe, te koe o tua kune Aofia i e mea kotoa pe. Pe i e houa koe ni, hala ki mata ka mai whanau, whahu, ta pe here ki he ulmo tua, mo yongo haa monga i mamahi he ao koe ni. Tūpe ke tau tangi, he koe more o kuongo, kai oua nā more e tau amanaki, he kua wale toi whoki mai a siso. Whakate tu ai e mo ui, ka te ai e mo ui. He kua pau e hala i e whanonga i tamai koe ni. Tuko ki taua, ke whai a teu mo e whanonga, pia tau amanaki ai, toi si pia taimi, o wale whoki mai eke. O whalahi atu, e hoa koe ni o whawhonga i atu pe. Ai whai whekaua Haniteli, ka Secretary License, hala ki mata. Kau mai whanau ma whamapuna. O kia ia whalai ka te moto. Whau, whatawangi te taumoringi mai tāpua keiki. Tuku pe ke whai o e whatonia. Whakalangangi aho. Kau e more tau amanaki. Ki he api ko teu e iki. E kai api e fia taingata. Tau amanaki ne rei ai. Ki tau kau whakatahai. Pea mai tamai ofa koe ni. I he whanonga koe ia. Koe api whamanu ia koe ni. Tawangi angai ki o tāpe kina, ne wholofola he oua koe ni, pe tōpe ai ke whakamau e tau amanaki, toi si pia taimi, o wawe whoki mai eiki, ki he awi ki tau tolu, ki he api o ne teu i, e meni. Wholofola hi, mingi whaosiak, whatongia hi ki o pongpongi ni, kono ua ki au walango wholu mahi wa himi, ua walu hiva, te spela tātaha tupe, oku i kai i mamani hoku api, o eku koloa oku i he langi. Kau angelo e nā ku tālo mai, ko i kai i teu keilata i he mamani. Eiki ko koe pe hoku ka inga, kai alangi, eiki teu whewhenai. Kau angelo e nā ku tālo mai, ko i kai i teu keilata i he mamani. O ko e kai e mamane hoku api, ko e kukoloa, o ko e he langi, kau angelo e nā o ko tālo mai, ko i kai te keirata e he mamane. Amanaki ia teu iai, o si whai hoku whakamole mole i. Tene tari pe au neongo e ku vai,
Ko I kai te kei lata I he mamani. Ko e nau amana ke a te I ai o si whai hoku wha ka more more e te retani pe au te ongo e ko vai vai ko I kai te kei lata I he mamani e koko e pe hoku ka inga ka I kai alange e ke te whewhena kau angelo e nā o ko tālo mai ko I kai te kei lata I he mamani. Kupu whakaosi. Tau nofo tai ngata ai I he langi. Kalanga fie fia kau maoni oni. Hongo mai e nau hiwa whakawhetani. Ko I kai te kei lata I he mamani. Eiki koko e pe hoku ka inga. Kai kai alangi eiki te whewhenai. Kau angelo e nā putaro mai. Ko I kai te kei lata I he mamani. Una whaka e ngata ai I he langi. Ko lama fie fea ka maoni oni. Ona mai e nau hiwa whakawheta e ko I kai te kei lata I he mamani. Koe mau tamai o ka whiuhelang. Ke tāpu hā ho hua wha. Ke hoko mai ho pure. Ke whai ho whina ngalo tau tapu he pangai o mamahi he oa koe. O tua aku mau iro ilo pau. Ko ho mau ngata anga koe kamata anga e Fiona. He ko koe e arifa pia moe o meka. Ko e kamata anga pia moe ngata anga. A koe ia atona I Sihova. Ko ke whatoka e a pongpongi me he ane a whi. Ko koe ia e o tua e whai whatupo. Ka koe eiki o amanake rei e toi whoki mai. Mau kau whatai e hoa koe ni a pāta mai. I o kuiai e reo e tangi. Koe uhi. Ko halasi e mate e mafte fua e loto whare koeni. Pea kuongo ia e whanonga o taimi ki tāni ki. Kau mai a koe siu ki toa tonga e toi whok mai. Pe koe mohe pe ka toi tūhaka pompongina. More ke mama. He kua talanoa tonu e wholofola. Koe ngau e pango ia mate e pe moanghala. Kau whawhetai o maulau maari e a pāta mai. Koe ui ko koe ia e o tua e whai whakatupu. Ko koe ia na ke ngauhi at mau tolu koe kalauni e whakatupu e a Fiona. Pea mau koloa ia e mau mo ui. He mau ilo. He kai te keriaki ki mau tolu e tuunga e whanonga koe. Mau hanga atu e hoa koe ni a pāta mai. Koe whamiri whaosi. Ai siasi o Haniteli kau maa. Moi wito mo whanau. Kai whaheke he ka e wholau. Ke tuku ia ki ono nofu anga mau. O taritari ai ki he aho te te whoki mai ai. Mau whamalo e ko hiko wholofola maui. Ko wholofola koe mama mo tuhulu.
Kai tau te whito ka whapo uri e mo ui. He wawanga e ala mai ni mamamoko mate. O ku kei sātai pēa sātai te geriwa. Ai mafi wholofola e a Fiona. O hoko ai e mamani ko ni mono whakatupu ki ai. Pe ala iho tau kupu mafi. O ngauhi e mau tolu ka kalauni o whakatupu. Pe neo e ala mai e ni mamamoko mate. Whalongo ai e reo ofa e tamai ofa e loto whare koe ni. Kai kai ke more ai e mau amanaki. Ke kua tala tonu he wholofola hoa koe ni. Kua wawe te hoko mai e langi fo o me whanua fo o. Ai Jerusalema fo o. Koe kolo mao ni one a Fiona. Te ke hoko ai ko mau o tua pa mau hoko ai ko whanau. Te ke holo ia e loi mata ko toa pe mehe mamahi. O e whanonga koe ni. Pe kai ke toi halalo to Apia ia mate. Koe lotu e hoa koe nia pāta mai. Mau kore ke a Fiona. Wholofola mai. A ke wholofola na ke kamata ake o no whakatupu ai langi pe mo mamani. Wholofola mai tamasi si. Na ke wholofola aki ke matangi pe anonga. Ke wholofola mai aki. Ke hala ki umata. Kau mai whanau. Pea moi whanga maapuna. Iyo koe tahi o koufu. Pea tawhi ai e tamai koe ni. Kai tūpeke mau whalalat eiki. Ke wholofola mai ke te nau tolu. A ke nonga moi fie maari e a Fiona. Ke tūlau maari e maari o ni. Ke ofaki e mo ui he taimi whainga tā koe ni. A pai hake a whahu. Kau mai umo tua. O ha monga e mamahi e aho koe ni. Mau luwa atu e mo ui ke a Fiona. Ke malama mai e nau e a Fiona. Tāpe kina ai loto whare o mamahi. Tupe mua eti. Ke mau kau whaitaha mo i wholofola hoa koe ni. Ke mau sio atu i tua pui. O mate pia mohe tesi. Ua wawe aho ke toi foki mai ai. Moro ia. Ak nau tolo o pekia i a Fiona. E koe mohe pe o malolo. Me ngai ngā ue whanonganga koe ni. Te ke whawhangu ai e tamai ofa koe ni. Ke mau kau whataha e api ko ke teutewi. Ka i e hoani a pāta mai. Mau momoi a te mo ui. Ka ui touga mai whanau. Ke ala mai ho tou koko ala mai te. O mea nonga mo i fie maarie. Pea mo i amanakire rei. Te koe malolo pe e tamai mene ngai ngā ue. O teu ki he api wone o ke hanga teu. Tāpe ki na mai ki mau tolu. Tātai peste ni kau maas ke tai lai se si. Mo i whatongia hawhai te kau ki e whahe ke kau whahoko. Ke i omi pe haaho ku lang maarie. Ke whakakato mau whatongia o whatatau pa mo i alo ofa a Fiona. Noak mau tolu ho keresi. Pe moho amanakire rei. Ke mau whanonga aki, i mau ilo, kua wawe o toi foki mai, o biaia e api, o ku ke tala ofa te mau tolu. O kou kore ngai me ani, i e huafa si isu kalaisi, au mau whamo ui, e meni, pe wai keresi o tau eika whatua koe tamai, whio i mai lau maari e manoni. No fo ia mo alo whai lo to whare koe ni, e tutu mau tolu pe wana hiki, kai whai pe o tai ngata, e meni. Tulo watu. Tape moi o tua unia fio tau tolo tō. Tape ki kere tupua o hawe alahi. Tape ki hawe atama. E ma howeiki. Tape ka whiri moheala. O ma hawe areta. Tapat ke tangata ik whaifkau marolo. Ka koe mua wak. O e whakai ki koen.
Dapat Apisia. Tapi kita ngata iki sekretar lah yo siasi. Kang ma tua frapaya. Dapat ke kai ngalo Tuhan ko to. Tapi halaki mata. Kang ma fanau. Ko matanoa, hepong bongin. Ay mama Moimoi solo mahulang tawa lolo ya pitanga mamahin Apisia umpe aki vai katea ke fai atu ai whakamalo ikai tuko e whakawhetai Iko kei manu e waka moatunu, kolo tu. Oku kei whaipe pāia. Ako kresia. O ngai maunga kresi. Te aku tonu ia, te mo kakala. Aofia taki sayone pe a o ilo a kalais peto que no folata lolo Tonga o novo saloni sia to e pouri ho gloto fare pe hifo mai ki kolong ke to wanga mak kai fe e kua pore, koe tamai koen, hange, kua toha tāpua ki hela to whare was mahina, e kua ne laka ia i ngu hono wā, koe tāpua ki whakaiatu. E kua whamalo at, toi awhi mai tangata iskel tarimo e mātua whaiwhakau, ke whakakato e wai tupe, te kua whakalangi e tūnga whas, ko whaia ki ai whamiri tuk, o Haniteli mo e whamiri, kai whai hono whakaekeka. Te wange peke heo tua mafi, ki o at peha iwi kai te koe Apisia ea. Whaia ki hono tauhi e talotu, te whaia ki ai whakatau lama, ai tōna ki whakalau maari e mai witou pa mo e whanau. Wakakato ai e i Palestini hata whekau tuk. Hoko ia koe kumatai koroha ke upuke ni maa i api mamahin. O mori lahi atu peka koe ia hatoa whatongia koe kai whiung. Kufanga atu helo tulelei koe tau whia tua what. Olo was mahina. Koe te whakamalo. Oto honga moni. Hewe pekau ka mai siasi. Ate Talanoa. Tatawa te fua whatongi e siasi. Lotonga ke e pa. Koe wha Moimoi ka pa wato whatongi e siasi. E tō no. Tupe mua ke mau pakata whatongi ai wakawaholo. Kakau atu, ilo aman. E kai ngalo e ting mātolu. Awi tou. Ka tala whafofola ia. Ka wenga ia ke siasi. Ke whai ano tauhi. Te rewa maranga ke o tatau atu. Malo atu Apisia. Mamori
Ori. Neta, sema que ata sea que. Ori. Es que no puedo hacer eso. No puedo hacer eso. More.
Tapu ki hea whio ai o tua i ho tau loto ngā. Koe tui o taimi pia mo i tāniti. Ka koe whatu anga, mo e whakamā opo anga e mo ui Haniteli Talanoa.
Tapu ki he kere i ki o hahawea. Tapu ki he tahini o kawamori maafu pia mo hou i. Estende sesi. Tapu ki he se talahi. Kau mai kau taya sekolah. Pero tu. Pia mo haa whao nunga tonga. Tapu ki he whahu. Tapu ki he whaeiki o kwe e pā. Tapu atu ki he umotua, te moe mo whamiri. Tapu atu haki umata, koe ui tau. Kau maa si whanau pāia, te moe whakamo puna. Te ki e kāi mau whakotoa pē ko tau kau whataha. I he pongpongini koe uhia, koe whatongia mamawha. Kono teu whakaki he kāto e whlau, ai tamai ofa koe ni. I he pongpongini. Kau tala mo kā pui, kai whakakato e whatongia koe pongpong koe ni. Lani Maria e aho, pia neo manai whai hono whakaamua. Ka kuotaki e he lani tau mamao, ai whakakau pia kuotau kau whatahai he pongpongini. O moi whiawhia ke taitari i rere ia tangai paistene siasi o waana. Ai wholofola ko no teu e whakakato ake e whatongia e pongpongini. Whatawani ki e otua, e neo mea i, i whakakato ake whatongia e pongpongini. Taitani mamahe, ai hoke i ti. Te mo kutolo kotoa pe mo lolo o mo whatongia ka mo lava mai ke holo wakaua, ke tau kau whatahai, i he pongpongini, e whakaike heka e wholau e tamai ofa koe. Tau whatawani, ki e otua, oe au, ki ne whakakakato e ngahi mea totoa te i he pongpongini, koe uhia, koe whatongia o kutau hanganake ati ai, mara. Te au me mo forma ni ma hini, taha ni me ni ma. Hini ai te mata ki ngau ia mai pongpongini, ka koe hini manako ia, koe pekia. Ka mou ka mau ia ka whamre more, o mea ni tau hiwa. O wau hilo ia, wau tui ki ai. Taro e tutui e sisu, ni mamangi au, whaha e lau marie, ko ia ko ātu. O wau hilo ia, wau whalala tutui ki ai. O kune mawhai e tauhi, ai a ko tuku ki ai.
whao si. Neo Moimoi kotoa, toi pe o ofa. Toi tūnga pe ia e kukiwa fia. O kua uilo ia, o kua whalawa matui ki ai. O kune mawhai e tauki, ai a kua tuku ki ai.
Ko tangata ko whanau i e whewhine o si pia no ngai aho e whono i mama. O tō hake e hange o whisia kau e tō sihifo. O puna hoki e hange ko e ata i kai no whamau. E si hoa, ko koe o mau hōwhanga e tō tangata o tō ape, i e te kei i whakatōpo e ngahi mō ngā. Pe te kei ki ngāhi e whonoa o māmani, io, talo me mua wao tangata, ko koe pe koe o tua. O ko ke ririwa e tangata ki kauha, pe ake pe he, ta whoke ake mō tōla e whanau e tangata. E wō, ta tau e ao, e tau e awhi, ma ane awhi o no hiri ane ia. Pea mo i reo i e pō, o ko ke ame e nau tōru hange koe ame e vai tawhi. O nau hange koe pohe, i e pōmpongi o nau ta tau moe mo huku o kutupu haki. I e pōmpongi o kulaunga ui ui ia, pea tupu haki. I e whia whia o tūsi foia pea mai. E kōsi ato nau mai a hoko toa pē hou hau. O mau whaosi o mau mai tau o hange koe talanoa ulau. Koe ngai aho o mau tau e tau e whimo furu. Te wau e hopo ia ke ono malo hi valmo furu. O ono malo hi koe ngā ue moe mamahi. Pe o tōsi mawe ia, pe au mau punatu. Ke pehe o awanakia ki mau tolu, ke mau lau o mau mai aho. Ko ui ke mau whakato ngai mau loto ki e poto. E si hoa, ke whaino ke reo ngahi natana, mono fuafua o ngahi aho. Pea koe hae, ko hui ke wino ki wano lahi o i whaiwai. Whakai ko ke ngāwi o ngahi aho ke te tau mea whinima pēta. Pea koe mo ui uhange ko mea noa pē ki hoa ao. Koe mōni ka tangata ko toa pē e ne tuk mai upe mātua kuai ngai. Koe mōni ko alua e tangata i a taloi. Koe mōni ko nau mamahi ka e auma. O kune kānaka e koroa, pea kai tene ilo me ko hai tene mahu ia. Pea koe ni e si hoa, koe haa kou tatari ai. O kia te koe pe e kua manaki lelei. Whawhikai ki o tua mo e tamai o tau meiko si sukalai si. Koe tamai o ngahi alo ofa mo e tua e whie maare ko toa pe. Ai a kune whakawhie maare a mō tau e mau mamahi ko toa pe. Ko hike mau whawhai a whakawhie maare aki nao tolu o mamahi ia. Aki a whakawhie maare koe a whakawhie maare aki mō tolu e me o tua. He kai whawhamaro ke te koe a whakitoka. O kai whawhamore rei koe e mate. O nao tolu kau hifo ki he ruo, o kai te nao whamau e a manaki ki he mō ni. O nao tolu mō ui, koe e whakamaro ki a te koe. O ake koe a kō whai ki he aho ni, e whakaharo mō ni e tamai ki e whānau. O ngata ia e whamamahi e ka wangahala, ka māloro ia e ka wamasia. O māloro whakataha ia e ka kōpura, o kikai na wangoi a leo e whakamalo. O kikai ipi, o kiai e ipi melala, e tawata ina e tamai o ipi me hende e ki. E uilo e kakai mo ui te nau maki, ka kikai si ilo ha mea e mate. Ka kikai nau ke mahu hatatongu, e ko ngalo aho nau whakamanatu. Ka me nau ofa, me nau whehia, me nau meheka, ko osia. Ka kikai nau ke mahu nau tufakanga, iha mea o whai e lalolaha o tainga. Ko i koto ape o ilo ni maki whai e aki ho maalo hi kotoa. E o kikai hanga au e te whirio, te ha ilo, te ha poto i te whai toka, ai au te alu ki ai. Ka kumate pea e tangata, o whakaau ke os, io, o whanonga e tangata pea ku whaia, o pehe o tawato hifo e tangata, pea i gaito e tuku. E gaite nau a, pe tuku mehe nau mohe, ka ua ke more a ngahi langi. Ka pau e mate e tangata, e toi mohu ia, ko ngai aho katoa pe ko kotofu, kia te au te tatari ai. Pe au pehe, ko i rau tau whoki o mohe ia sisu, e o mai a rau tau whakaha, mo ia e he o tua. E o mau tara eni ke te mau tolu, i e wholofola ai eiki. Ko i rau tolu o mo ui, pe a toe, i e hoko mai a eiki, e i kai te tau mo hua, ia te rau tolu o mohe. Ko hia uifo ai eiki pa mehe langi, i e malama, pea koe leo lahi o kau āngero lahi, mo mea rea ai o tua,
Pea koe pekia ia kalaisi e tomu atu. Pea koe tautolo mo ui pea mo toe. E tau hake whakataha mo ki tautolo i he ao oe o tua. O whawheta waki ki he iki he ata. Pea pehe te tau i he iki o tae ngata. Kai pehe rai e tō taha. E whewhe hono whotu e mate. Pea i he sino whe te nau Hawaii. Koe vare koe. Koe ia mo ke tūtu i o mikai whakake ia. O ka pau o whotu ia i e nau nau. O tūtu ia i e waiwai. O whotu ia i e mārohi. O tūtu ia koe sino whakakano. O whotu ia koe sino wharamārie. O biaia sino whakakano. Pea biaia no e sino wharamārie. Koe uraki o tangata o mei he kerekere. O kerekere ia ia. O noua e tangata koe eiki pa mei he lami. Ia i ki o tāpekina e wholofola. Koe toenga e re soni. E tō whakatato peti whai toka. Māra.
Koe ke urufanga nai whātaka ko osane whanaka me moa. Ako kore whenga maari e koe ni, ke Talanoa, ke kia kārafu no tongu o Haniteli Talanoa. Ko Haniteli Talanoa Latu, nai whanau i Aofia, o e pereri taha hiwa whātaha, i Heartfelt, Hapai. Ko ene whae, ko e lenga nā lahi, o wholaha mu Heartfelt. Nei mauhoa a e lenga nā lahi, kia te vita Talanoa, o tu mua Heartfelt. Nei whanau i lewa e lenga mo te vita, ha whanau e toko waru, aia na e tupu ai a Haniteli Talanoa. Ko e lahi, ko luna, sailosi, sione, Haniteli, aia kuhinga e tau whataha i aoni. Pea hoko ki aia whinau, me lape, me ele, pea mo Haniteli si. Nai ako Haniteli Talanoa i GPS Heartfelt, pea hoko mai e pe ki kolisi piula. Ma uhoa a Haniteli Talanoa, ki hala ki umata tau pak Talanoa, o he hifo niwa tau tapu, niwa fo ou, pea mo maufanga. Whakakoloha ki naua, whanau toko lahi. Nei iai mo ena whanau, pea teo iai mo ena whanau ko whakalahi. Ki ena whanau, e he kolis, piula, pea ko ki ngā tōru e. Se aosi, masila, Vaini, whakaosi, te Talanoa, Paula Talanoa, Brian, Haki Talanoa, te Rita Talanoa. Whanau whewhine, e le mā Talanoa, me le ionita kailea, tānia Talanoa, vineta manawa he tau. O iaia whanga mokopuna uwaki e toko wawhiti, mokopuna ua e toko ua. Ves manako o Haniteli Talanoa, e sāme o atonu, o utawia sio, e te mesi. Hivi manako, te ami mawalo hini. Dia ni meli mai ni kata. Alat meli ono kita nak baik. Tahu tupu. Nekai begi ufika ya taimi. Eko haka saya anu kiki. Kalau pele, kalau itu haka, ya alki ut. Pai ni ngā aue, mahino ki ai, kai ke haki ki ka te maua koe na pēhea. Haniteli Talanoa, nā koe koe stiula, ngā aue he koe stiula, ngā koe me whanau, whakamopuna koe stiula, koe ni mo ui, e mo ui atu pē koe stiula. Mama o malaya tatoe, papa, tau whetau lagi, ke ai, pompong fo o. Malo. Atua watu aine whakamori, tapu ki e whahu, pekia me whakakaharu ki tau i he Moimoi, Haniteli Talanoa,
ki e tai stene se si. O kore me mua ke u whamamalo ati ngahi whatapu toa peku o osu na whaki. Tata me mua mo oku ai whaingamari e koe ni o ku whatongia. E u whaipeha ki Tonga no no ki he ngā ue a Haniteli. Talanoa. Muria ko whamalo ke kau iwa. Whanau me whamokona o Haniteli. I hiwa marie, i hiwa tātua, i whare ako tau whakakoroa i he pongkongi. E heke historia, i kuikuitua e pekia, i mawi kia i mokona koe ni. Mapere ko tina e umata ngā ue a Haniteli Talanoa, i he korispiula, i he tau tā hiwa, fitu tolu. Ne lahi pe ngā ue keke, ne whakahoko i korisi. Ne hoko koe tokataha tau i ngou e korisi. Ne hoko koe tokataha ki ne tokangari e mataka e korisi. Ne hoko i a ngai taini koe tokataha ki ne tokangari e vanila e korisi. Ia mui ngahi ngawha whatongia ke pe i korisi piula. Na whakahoko whatongia ai a Haniteli Talanoa. Ia me he sānuari o e tāhiwa whiku tolu, e aho tolu taha, mai na tāua tāhiwa taha, nā ne ngā ue ai, ka toko taha ngā ue ai siasi i he korisi piula. Ai e tāu e ua fuma e tāhiwa o e ne ngā ue. Ia nā ne whawai, ia Vaini, ia me marolo, ia me ngā ue, ia ki Mahataini, ia me hiwa wā, ki tau tahiwa, hiwa wā. Ia kawina toi whemauia e he siasi o nā toi ui pēr a Haniteli. Ia toi hoka tu pēr e ngā ue, ia me aho uraki, mai nā uraki ta hiwa, hiwa ni mā. O au ki aho tautaha, mai nā tahaua, ta hiwa, hiwa. Eko ka katoe e tau o fuma nima. O e ngā ue a Haniteli, o e tokataha ngā ue ai siasi i e misiona Tonga, kai tātou te whito peki a piko piula. Ko tui koe ki puipuitua pia ki ngā ue a Haniteli, te neongo, nā ne mānolo pia nei he ngā ue, kanai kai tuku ai e ne whie tokoni, mo e mandiaki, nai whai pia mai korisi piula. E a hoko te o nge koe puipuitua o ne hanga o mai e kaunanga. E whamamopuna pe mo e whanau na nā wako pe korisi piula, pero tuina e taha o e whamamopuna koe ni na e hoko pe koe matāpure lahi ia o e korisi ko piula. E hoai ko whie whawhonga pe ta dai paisteri, ka mai misiona Tonga, na e mau whapa apa. I e tamai ofa koe ni, mai te aki i oa, i he ngā ue e ki. E te whakakato e wake e ua taha, i misionara ni whatongia koe whakahonga pe ki he pekia ki a Haniteli Talanoa. A tautui kono pe i he halawhanonga tau whanonga ai, o whai pe tau ngā ue i e tui, e mo ilo e no pau, koe tau ngā ue ki e ki o pika ke mōre ta auma. E nea mo pena e whewhe, e ki pāhenga, e mo e tūma o e mawanga mōui i he mau e siasi. Tau whakataka ko toa pēr, o e whenga lau te mo e toa. Ai tamai koe ni o ne ringoa ni mōui, e a luwa kakata, ko ki koe mau e siasi. Ante kānoa ka ke iaha lea, e mo ua ke whaia pāka e whamparo, tau mau salute mo whapapa te koe i houa koe. Mo e tui mo ilo ilo pau, i e mooni, ka mo e mama e ki, i ai aho te tau toe whilo haki ai. Tuke hanga e toa whaitāpu kina, ai ui tau, ka mai toe ngai whanau, ka mai e whamopuni. Tuke mua ke koko, ai mate aki ka mo e ngā ue te whahoko, e tamai o whina koe ni, ka fufunga tāpu aki ia, te te kuoto. Maua awharai atu, tāmu mua, toka be ni he pohe, o e marolo e mate, e ai ha e tau tau whiu aki ko toa pia, i e api kua tewe o toa māki tau tau, e
lo ki mana wala ni tau ka ba i mano ai tai wa ko i mano wa no ka kai tapu ke yo a vela tawa ke kai ne ko ka mo ma mo weki tapu ke Avereta, tu eloga. Para untuk mempermudah wiki. Tahu ya wasmain. Namsia, rumah saya yang nakapure. Muhaga kunua. Sebagai keluarga family. Uma ayo kita semua faham lagi tapi kita sesi umai berkamalo semua kalau bertoma kalau itu umai fanal semua sama kuna berpegia tapi aku berpegia sama fanal fafin kalau ini pegia tu mai tahu kau sudah ibu apa ini ante Talanoa jadi saya Aofia berkait main dua ini berkait lalu sesi kau sudah ibu apa ini aku ibu apa yang ibu perlukan dengan kato berforma berlalu tahu ibu yang mari ibu apa ini saya tahu harus sesi isi noelana kawan atau pulau Moimoi Vaini ayo tua ingata ohame koya historia umumnya kiai kalau tu yang kawan ini kawan yang ramai manioni ini ang faida begina ayo ngau kau fadai ho koin ufamalo ni kau imam fanau tu famokuna i falangani ayo tua o kalot pe mo kiai i ho koin ves fofola e tadaiti ure godi e toi ia same vai o formato lo o dui me same loi lalu dia hefanau bawa dia kau tahu mereka bersama iloa beni o filho da Haiti e malu ai mowi e na itawai o ele forma o amagi aho ni tau ai e ahon kalau ia bermawina sakau lor bege fai ha Yehovah kali kami berfirman ada itu kami nak faham Talanoa berfirman tahu sini mohoni firman tahu sini mohoni sampai nak derika
A koe watua, koe tau i moonia. Koe ka haa whanongai ngai whakaukau, o ko mai he ngai esi koe ni, i hopa ia koe tā pāki ka te tau tolu e hoa koe ni. Ane ngāwea ke rea koe ni ko mu tau hi, a si hoa. Hei kai te o masiwa, i koro loa ke whakaukau ni ngāwea aki, a lea koe ni, ko hoku, tau hi a si hoa. Ka pau ni aha mea mahuinga i whakaukau, o e besu kai ni, ka koe ni ngāwea aki, mai shepherd, ko hoku tau hi, kuni hanga tātā puni, a whaina maarie, ke le koe whiri ha tau hi kehe. Nā le whaima pau i peheni, ko hono tau hi a si hoa. Tō taha mea, e uma kere ne mōi, pe tuku katoa kere ne whalala. Mahino me, koe sipia, pe ni ngāwea kere a koe ni, ko hoku tau hi a si hoa. Kai ke te aha taha kehe, kai ke te aha katoa, kai ke te aha tui, e kai ke te aha whainga ma whai, nā ne tātā puni e whainga maarie koe a, kai tuku me e ne tokanga, si hoa koe tauhi moonia. E tāne nei ke ngāwea, e tohia sāne ngai huafa koe a, o e otua, e lea mai tauhi sipi, si hoa, rohi, koe tauhi sipi e nei, hāhano i ngā, tauhi sipi e ni, nā ne whamoreke ne maui koe hui koe sipi koe ni. Nā kai ke hoa, nā kai koe uma ngā ue me, ka nā ne whamoreke ne maui koe hui koe sipi koe ni. Ana ua whakaurau he resi kulu ati, me hanga tā mai he kai te umasiwa. Whakaurau e mahuinga e wāre koe ni, e ne whamahino mai, koe kotoa a e ne whiemau, koe kotoa e mea koe ueleiti ai, e tokonaki a e he otua. E hama he otua o tokonaki, a mea whiauma mo tāu, te mo totonu maana. O i kei koe mea kone whiemau, ka koe mea koe ia, o whiramau e otua ke i nasi ai, a e ne mohui. Tui ko hinga ia whakaurau ne tā mai, hei kai, hei kai, te umasiwa. E tāne nei ke ngāwea, e whakaurau e toi koe na same, e skulu ati, si hoa saila. Koe kotua une tonaki, e ka pau e tonaki e si hoa, ki e sipi koe ni, e whiemani e mehe tuma koe ai, a e ne mohui. E ko si hoa, o kone whare a tonaki. Tāne nei ke whiri e pekia, koe tau i moni, koe tau i sipi moni e ni, o i kai ke ngata be, e whamoreke ne mohui, ka kune koe hanga tonaki, a e kotoa, o mea koe a ke i nasi ai a ne mohui, i e ne whanonga. Noa e whakaukauna ni ngāwea ke rea koe ni, o kune whakakoto au, i e moe lau māui ui. Me ka taki au he mai o kutaftafe maarie. Koe whakaukau e rea koe ni, o kune hanga whamahino mai ki tau tonu, o i kai ke hawhiri ICP. O i kai ke whiri ICP, ai mohuku ke ao o tohoto ai. O i kai ke whiri ICP, ai wai ke ao inu me mei ai. O kutuku kotoa me ia e ne wharara, koe tauhi, ke reo mai ai, potu koe ia hu toa mai e, ke ao to koto ai, o wharara o kau, po whamo moko ai he ne whanoa. Kai ke ne whiri e ia, hapata mai, ke ao inu me mei ai, whawharara kotoa me ai he tauhi. Me tau sio ke potu koe ia, o e lawe ai, ai tui ko te i tāli tā mai. O kune whakatokoto au, i he mau e ku lau mau ui. Pai whiri a watu aki he mau e, te ke iai, Haniteli Talanoa, koe le mei taharia, i he mau ui koe.
na dola isipi o kaya nga whakauau la lahi wha kaya la ia to hoto ki lau kaya o leo o te kegi atu ai nahi whaingatama nahi kore kani urati na dola isipi ke manawa he ka bawa manawa he kaya la ia to hoto to tamak ka bawa to tamak ai whaitu kaya he kaya la ia to hoto te bawa ia ha insekite te kohamani hono sino he kaya la ia to hoto ono whanau si ka bawa e whia kaya ICP he kaya la ia to hoto pero tātou ia nai whakaurau kono hina ia nai tupu e me pakama ICP ki he tauhi whaiteria waha mawhi ai mau e kaya huau maui ui ke wano ta koto ai tō ai e mana here me wai whia koe poto toa Marie whakaurau na siukia Wai whetu ka mai he o tua ke he ao nofo ai nea wane toka tāwaki ka u toka mari e reia he koe huako a siho mā koe tau me nei ia re koe kai ha whakodoa e taia whioi e o tua mau e whie kai e kai lama tokoto ki lama no inga ia hai ai wafa si oma i whakawau weni o sihopa salom o tua e merino o uma ki ai e mui koia ai sipi weni kai e le while e hapon moe kai e le while e Hawaii koe na tola o sipi o i kai inu e Hawaii o maohi e le tafe e ao inu e mai o tafe mari. Koe te mai aiki koe ni o Haniteli, e usio ki ama o hala whanonga, hala mene he manu o kawha. Te mene hala whanonga, whaira i le whanonga. E ao mai he taimi, o hao toa ane, e ngou e na lau maa ui. E ako biwa. Te nofo e Nero me ai ngahi whainata ka koe puaturi e mai whiri he o tua i hato hoto lau mau i ui e wheturi e mai whiri he o tua i hao inu e mai o taftafu maari wheu mai e me mai sipi koe whoko e tangata ai peikiano e tangata na molu tangata ni fufek leo wa ngaro e tapa kege ngaro e kompungin e te ngaro e hota pa te ata pui e hoa e fie te ngaro e uikai ka tangata o nofo no aia e whawe ko piko o hake ko Paula le whiri me whetu, hao toha one ai, ngō me kulau mau iui. Neo, ai ngahi kore ke kehe, kana le whiri ai tau hiponi. E whawhiawhia whakaukau e ni, koe te ilohi e tau ai. Koe te ilohi e tau hia utumu wa tō peki ai. Hape hamonga ke loto ke ui ai, koe ame. Hape hapata mai o me loto ke ui ai, koe ame. Whaiake me whanonga. E hao whautua. I kere e tahine mo kawa mori. Whina ngalo mea e otua. E anga ia, ai tau sipi mori. E lau e, o sihopa salon, o tua, o merino, te mai whia mai. Kai ke ngai tae ke ka mai e stolo, e whamoi ho pa mai e, e re ka taki au e hawa e maa ni. Lea whamoi
whakaukau e ni, ngā ere whapitani e kono restore. E kono whakawhauki mai, hasiki e muhe, kono mai he taha te whai he whamaui. E wikai ke aha taha te whai eni, ka koe tausin le rei. Koe tausin mō niu ne whakawhauki mai, ke whai e whamaui he maumari e koe. E hae whau tua mea e ne maui, na whiarau te ko sihoa rafa. Koe o tua e whamaui. Ane whai e maui, ai tamara e i koe ni. Lea maui mai whakaukau e ni, e whamaui, ka taha whakamala, ai e maui. Whakamala e maui, e whoki ke iki. Koe e maui e whakaukau e talamai, e hangaro ina, e hune ka take au e hala e maanoni, gauhi ono huafa. Vai hala o take au he kauhi, ai sipi, koe hala e maanoni, koe huafa e o tua, koe huafa e o maanoni, te hune ka take au e si. Ia e kau tau i ahon, o tau whena e tau mui mui ki ai. Koe tau i, te tau hea e mui koe ni. Koe tau sipien, na whiri he tamai e ki. Ke ne tatakia, ya whamau i hana ramari e, ka koutu ka whakapau maminga ini. Ke whameri, whanau au mai se simu tau kau wharae hoa koe ni. Tau whanau me tau hi, ke ne whai ho tau tataki. So hi he tai maha, o tau mui mui ke tau taki mua. Pea uafe ke whanau o whihala, ke tai me taha. Ai ta tāku tau whai o uika. Ka o sihoa e tau hisipi rei, tau mai o kunhanga ta tāki o i hala o mānu. Sihoa, sitkeru, koe o tua, o e mātoni, koe o i hama ta tāki, ai sipika. Kai ke wile au, e koe where, ai tau sipi, me tāki hola Samuel, pe mo Paula. Goiwe tau sipi mo ni. O une tataki i hawa mama. Kako nui na whiri tamara eiki koe ni. Tamara eiki koe ni. Nei ahano loto, nei ahano kuoma ka mono tai. Tai na kei tai sipi ai mai ni. Ani tā mai ke te au ere tai ni koe. Koe tau whai se kāna nā kua kula. Naka fuhia e he tai ni koe. Kana whai na tā ke whai hano. Lama i tangata koe ni. Ko au na au o tuki e tama koe. E sio whakaukau, i mo'ui, ai tamai ni. Pea kai mo whakamanga ai ko tahan. Pea ni tala mai. Ai ko tā e whai se kau. Oi a pe ta. O le whai ki tā e whai se kau moa. Ka me mahi mai whakaukau ki tau sio ki ai. Nā kei mui mui mai he na taki. Ai tau sipi mōni, e koe hala pei ai mānoni. E tau mui mui. Ne kai ke tā awha mai e toha mai. Nā ni tā mai e hala whono mā, e mō maua e mō maha. E mō e whai na ka. E mō whia mai e pe. E ko si hoa. E ko ni hana tau ki koe e whono. Kai ke nata pēo me tā mai, o te reo a te mire, ko ngāwhiri o sio e ni. Ka sio e tau sipi mō ni, o ne hana o me whakaukau e ni, ka i ngata pe i ere tōna te whai, ka une teo haka tōna, une teo ha te me maha, ka kai ke awe a whakafufuki, teo pe ia, i he lata tōna e whiri, ka tau e mea mo sio mai e whiri me kai, o teo pe a kā tōna koe. A tau siara he tōma e tau sipi mōni. Kau hia mahuia whakaukau koe ni, e nofo me sipi o kai, e te pire o teu, hāno hinga, he o pau e skiwi. O mau, o pau, he kai ha whainaka, lolo tōma e enjoy. Ai mea ka koni, o teu koe a, e tau sipi e. Jehovah,
tau loto o tonga. La maui heke o tua, e hahame, whai a tua tamaki, i hala whanonga no ui. Tala mai o le pane olo e ulu e sipu. Me kai ke ngātai o whonu mahu ai. Ngā oe pero lo ke whai no, te ngā oe ke pane olo, o inga i whakaurau, o kune hana whanofa tui o e ringi ke alo. Te whanofa tauna e ke ringi ke alo. E tau sio i e moui e te mere eiki. Pani lo e tui e mahitu. Ko e whanofa, hane ka kai e pureanga e wata. Hiki haki, a e nei uki o luma whonu mahu. Fōtua he, e o sio mai i whamoku nā, e mai whana. Ai whonu mahua hua, ai iwa ki matua tai lo. Ai kare miki, ai whawhetala ki matua. Ai whanau koe, tau sio ki le leo sio. E whiwa me e whii, e tangata e ki, e whii e tausipi moana, e tausipi le leo. O mumunu ia, ange e perani, ngāwe baby run, tupa ke baby run, ako e baby run e whanau, wā mai e hau. E koe tā waki, koe ta take e kotua, nā ne whai, whonu mahu hua, ai ni. Neo, ewa, e reka, maru ai mai, kai o maru ai ni ko. Ko ma bene taha, o mai e tāna toi sāme, ai atau i whapopo umu. Nā winga tāna toi sāme, ewa e maru koe mate, koe ke whahamara wahe ni ai. O wikai koe mate e ia, koe foi ata penia e mate, o wikai ke mat, koe foi ata penia e mate, pa wikai ke whai e hamara wahe. E koe o tua e kau lotu ki ai, koe malu penia o e mate, si homa e o mea te koe pe. I reke tawai le, tāna konoa pe tui me sisu, a mate ia, pe toi mo ui pe. Vāse tau e tau mai, e tau tolu, e tau piri mai a rei, me ao whā, e o mai aho no a pē, nofo e whae si o mā, e whai pio rau ko. E tau piri mai a rei, na me ao o whā. Hage na o āneo, ui kai a toi tai me whai a whoki. Tau piri mai a rei, na me ao o whā. Leo e ni o kai e fo. O mui mai a lei. O hana o hia, o whiri koe na ke whai. Na tāne mea ke tau mai e tau tolu. O tau ngāo e he ni e kai a kai me mohe kai au. E mui a te koe a lei. Tāna e kini. Lele mai e lei. Fōrua koe, āhi mai ki ai, a Aofia, i ai a katanata ngā whai rea koe ni, o whai rea ma te peo, i whiwa ki koe mai. Nē kau ai kona neiki koe. O hāhoro besi nei ki ia, lo wāharo koe hoha, o whia maari e peo. Taha e nā ia, o whai e matete. Whawhetai ke o wā, e mui e te koe e te rei kua me. Te whamoni e ahon, niawa e mālolo, ka e mui me te rei, i e whanau, e whanau puna, ka mai e taupiri me a lei na me alo wha. Ka e ora me mo whoki mai, kora e ni i mamu. Ka e ngā, whiri tau sipi o moni. E tau sipi o kune whake ne mo ui tohu i koe ne whamasipi. E whaose ne lane, ni hana tā mai, e o nofo e whae si hoa.
family, for the way we want to not ID. The love for the Father, see why. Paula nawe, Haniteli, Marolo, Tangata, Mama Hipe, Yaini, Wahai Fakau, Naiseruma, Mengai Tuni, Nawe Sesi, Ogloma, Mama Hipe, Atuma Korisi, Mama Hipe, Atuma Sesi Vaini. Pai, ada dia itu FH, buat full masa bermedicina. Ramai dari front dia, oke mai toh, omono dia, kecil. Nama orang nama nawe, Moimoi nama nawe. Fakawal huwa tadi, Moimoi dia dari Aofia. Fanau na family. Ele lofo e fala assim lá, lá o bom. Do feio lá, muito mais do em a foco mais da vida, vamos. Maria au viva kwa asi ya mgeni ya Musa Maasila na au viva kwa upita kwa Yesu kwa Afrika
mafi. Pabudi baru taimi pamaitani. How do you are? Hai mana ayah? Ako Emmanuel ayah ya tentang tol. Pakai gara-gara lagi. Maaf kau lah. Sama tu ayah. Ulah belah. Sama kau lagi. Tadi sama Mori. Sama tama. Mata perlu. Sama ke fahu. Kamu ayah. Kau kau. Sama ke pekia. Uepa. Mesti hantar Talanoa. Sama ke wito kamafan apa ya? Sama ke motu ay family. Sama ke kadang prestenia siasi. Deke kita lah siasi. Sama apa lu Tonga? Maka tu uang koin. Korek terlambat wai. Di mata kakato. Apa kerja pengai pei? Rube mua ke para betuai. Kakato pe patongia. Patulau watu pe. Mengai FF. Komua. Ya api kalau amanu. Itu pemua ke utatari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mumemai ahoni kita kau kata. Jangan main heka fulau. Epekia. Rob mau. Ibi ada lele oeki. Mama. Family. Kulmotua. Bukan ngah apa nak kata apa? Mula mama ye apa kalau kau ini. Kau kata ye apa? Kau kata ye mat merie. Itu Tonga. Itu kia. Ini si ala Tonga. Kau apa yang ahun? Orang kau pasal sepuluh kama kau ini. Kau yang kepakai heka. Itu kia. Tuka tamaringi mai e la mari o tua. Kau yang jadi tolu. Kau yang maranga. Makai o kou whakahaha mea fufu kia te moutolu. E kai te tau mohe ko toa pē, ka te tau ririu ko toa pē. E whakafoki whaa i e ke moe mata, i e pā whakamuia e mea lea, koe uhi. E pā mai ia, te e whakatua ke ai ai mate. O tae whaau au. E kupuke ai e au au hani ai tae whaau au haa. Pea ke ai e mateni ai tae mate. Koia, pea ka osiono ai e au au hani ai tae wha au au ha. Moe ai e mateni ai tae mate. E toki whakamooni ai rea kua tohi. Kua whalo hifo ai mate e he malo. Ka koeni kua toi tuu a kalais. Mei he pekia. Pea kua hoko ia. Koe raki fua o ki tau tolu na e mohe. E koe mea, i e tangata, na i ai ai mate.
pea e hoko i he tangata whoki ai toi tū o i mate. Nai hange o ku mate ko toa pē ia a tama. E pehe whoki e mo ui ko toa pē ia kalaisi. He kua pau pē ke pure ia, kai oua ke ne tuku a no ngahi whiri ko toa pē ki ono lalo wa e. Koe whiri whakamui e whakaauha koe mate. Te neu o ngoi ai leo lahi mei he langi o ku pehe mai ki a te au. Tohi, o ku manu ia talu mei heni ai pekia o ku pekia i he eiki. Ia o ku pehe ai lau maari e, koe uhi ke nau malolo, mei e nau ngahi ngawe. O au koe tai tuu, moi mo ui, o ku pehe mai ki a te au, oua e manawahe. O au koe uraki moi ki mui, o au ia o ku mo ui ka neu mate. Pea kua ia te au ai ki o he tes moe mate. Mea ia whina ngalo ai eiki ia ene alo o whalahi. Ke ame mo ui aho tau toko tahan. Koi au tau o atuai aho no sino kere kere. Koi kere kere kie kere kere. Koi efu kie efu. Ie amana ki lelei. He ilonga ki nau tolu aku pekia ia eiki. Te nau toi tuu ki e mo ui tangata. O ku pekia e kakai maoni oni. Ka kui kai ke tokanga ki ai e tangata. He aku ave e kakai lotu mo oni. Kai kai ilo e ataha. O ku ave e kakai maoni oni. Mei he kovi. Amen. Ko hahimi whaosia ke ngai anga mau inga ko koe. Ua ngau fitu ngafuru maa tolu e himi. Ua fitu tolu. O ka whai ai ui ilangi teu iai. O ka ongo mai e mea lea, osia e ngā we, pea mawhoa ai ata o e hao. Pea toki tānaki e kau hao ki he langi, pea ka whai ai ui ilangi teu iai. O ka whai ai ui hingoa teu iai. O ka whai ai ui hingoa teu iai. O ka whai ai ui hingoa. O ka whai ai ui hingoa teu iai. O ka ama mai e me a lea o si ai na we pe a mawhoa ai a tau e a ho. Pe a toki tānaki ai kau ao ki he langi. Pe a ka whai ai ui i langi te ui ai. O ka whai ai ui i ngā te ui ai. Bong ko ia e toi tuua ia e pekia. Kau mohe na e langi ia. Pea tāna kia kau maoni o ni ki langi. Pea kaui ai eiki te utari iai. O te ponge kai ia e toi to uai ai pekia. Kau mohe na e langi ia. Pea tāna kia kau maoni ki langi. Pea kaui ai eiki te utari iai. O ka whai ai ui he moa te iai. O ka whai ai ui he moa te iai. O ka whai ai ui he moa. O ka whai ai ui he moa te iai. O ka whaosi, te ungau e me maa sisu a ki ai vi kotoa. O tala ki mamani ene o wha. Pea ka osi ai mo wini o tau i kuna. Kau he toi tu o tari fie fia. O ka whai ai ui hingoa teu iai. O ka whai ai ui hingoa teu iai. O ka whai ai ui hingoa. O ka whai ai ui hingoa teu iai. Teu ngā wepe na a sisu a ki ai vi kotoa. O tala ki mamani ene o wha. Si ai mo ui o ku tau i kuna. Kau e kai tu o atari fie fie. O ka whai ai ui hingoa.
mone tauhi. Malama mai nau e whaponga ofa si hawa ke te koto. E ke ne whaaki atu e ne meri no ngā pe moe whie maari e. Ke kere so tau e ki pe moe ofa e o tua pe moe whiu i o e lau maari e maa oni oni. Ia ia he ui tau pe moe whamiri. E moki mau tolu o no kotoa pe. O ana hiki. Kai whai peo tai ngata e me.
He siasi. Ai Latu. Ka whakawhai maharia ke hui tau. Nei mua bea tua. A whakamua mua bea he tau mea kato. Maloa maukoloa. Ko tala pehe. Ka hiri mea whakaoha. Bea toa himu ki himu. Hake ki hang hake. Wasi. Walapa. Kita wha mea. Te wala whakahoka to tau.